Allah nyang meuciptakan makhluk. Allah nyang peujeuet alam, nyang kheun Allah bandum alam. Meunyoe meunan langét dudoe na, lam bumoe dudoe na, laôt dudoe na, darat dudoe na, aras, kursi, syeuruga, neuraka dudoe na. Dudoe na. Meunyoe meunan nyang geuboh nan baharu. Setiap baharu ada tanggal mulai, na tanggal awal. Setiap ada tanggal awal, ada tanggal akhir. Meunyoe meunan nyoe fana, rusak, patah, binasa. Nyang kekal baka cuman Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan nyoe manggeuboh nan mandum baqiyun idhafi. Sedangkan Allah Subhanahu wa Taala nyoe baqiyun hakiki, baqiyun idhafi, imeusadeue bak baqiyun hakiki. Makhluk-makhluk nyoe mandum, alam nyoe mandum bunoe, mamandum meusadeue bak zat nyang kekal selama-lamanya, yakni baqiyun hakiki, Allah Subhanahu wa Taala. Nyang geujeuet peureulée beuet kon keu malém teungku, kon keu malém beuet nyan. Bék desya sagai. Pane malém lom reutak teuh, meuseu reutak lom bék beuet, soe peugah malém lom. Carông that bak geuterangkan lé gurée, hana lé carông bak tadeungoe, daya tangkap ka reuloh. Memori ka keukawoh memori. Hana patéh nyan beuet. Pi beuet wajéb, malém hana wajéb. Peulom teuka teungoh turah paih dah. Lhée geuh-geuh ureuëng beuet di gurée nyang dang lé, meuka jeuet tatôb lé bék peugah teuk sah na akai lôn, tôb daripada maté tu. Tanya nyang bak beuet nyan poh kureueng cit ka meunan ko. Ladôm cit ukuran teumakot gob na. Model kuya gob lah. Mana si teungoh tabeuet ka SMS lima enam kan? Na lima enam. Lôn na peugah, ureuëng nyang beuet bak lôn peugah. Cara SMS jih hayeue that ureuëng nyan. Pak, hana assalamualaikum, Pak droe cut bang, Pak droe yah namiet, tapi ka meunan. Pak, kok keujam ureuëng nyan. Di ureuëng inong, di ureuëng agama, maté ya geuh. Hana pulsa bak ngon lakée HP. Toh HP sa, kutelepon mak namiet. Balas SMS mantong. Hase SMS jih. Beureutoh jih. Nyan lagée jagong beureutoh. Assalamualaikum, Dek. Peue na hai, Dek? Pat na? Ibalai peubuet. Beuet nyang ngon gurée. Peubuet ureuëng seupôt. Trok tuha beuet. Ureuëng jeuet tem kawin dah na janji ya beuet-beuet ko. Wah, jeuet na. Nyan inoe kupreh, beutrok. Mahan ingat. Nyang keuneuk meunan-meunan nyang teungku kok umu baru 40, hi ka 80. 40 thon, 40 thon dek tuha lewat inan. Meukreueng-kreueng lam ulée teuh meukreueng-kreueng. Ladôm ureuëng keunan asam urat nyan boh hana beutôi, keunan asam urat bibi. Urat beudôh-beudôh dek lewat inan. Teukeujot-keujot, teukeujot-keujot kan. Ikheun lé urat sayang droen bang. Akhé masa, akhé masa, sakét na peureukeuen masen saka sira mamèh. Akhé masa kayaknya. Wah, keunoe. Peue janji ngon lôn na seupôt? Neupeugah jak mè lôn, jak pajoh bakso Solo. Umpeuen saja tinggai. Hai dingat mie kumpeuen. Umpan takar. Nyang keujeuet hadirin berbahagia, mita ureuëng inong nyang na nilai agama, ureuëng inong beugeutak akai. Khadijah hana pernah geutumpang keuieng óh watée woe Nabi. Gaya na cit keuieng geutanyoe. Geutanyoe sang-sang meugeutanyoe nyang na keuieng. Tumpang keuieng keu lakoe. Di lakoe ladôm teungku, mental agar-agar powder. Lemah lembut mental. Bangkai tumpang keuieng ureuëng inong meunoe meucocok. Ngon keu yah geuh ya keu inong. Phon janji meukawen han tijak duek sidroe. Ya, malam-malam han tijak sidroe. Lheueh tameukawen meutamah ya. Rak geureupoh na rak likot. Na ureuëng inong lom nyang kheun, nyang peubuet na, keunoe, keunoe aju. Tanggai padum phon ka takeureuja bak jih deh. Meusiat teulat mantong woe, nyan hon jak, jak keudè jak. Meuri, meuri. Nyang lôn peugah nyoe kan. Nyang lôn peugah nyoe cuan, tinggai 20 keudroe nyoe. Teuk meukai lôn meuri kan. Nyan hon jak. Jak keudè that. Puput. Kupi mana? Mamubuk na kon bloe. Bubuk bloe kah. Keumunon na ngon ka meurumpok peugah. Rencana capri deh cok ji, jadi peugah-peugah bang ji that. Nyan meunyoe teulat dua ingat beuh. I luwa na. Kan cukup tarek ureueng inong meunan. Yue éh luwa nyang peugöt rumoh tanyoe. Ya kan? Rumoh tanyoe peugöt, uroe malam taharkat, tapeugöt rumoh. Tanyoe i luwa yue éh. Nyan jipiléh teungku neuraka atau neugalak. Lôn peuingat droeneuh nyoe, supaya bèk meunan. 8 thon Ayub belum sebanding rahmat. Gohlom tuah, gohlom. Baru 8 thon geubri sakét, 80 thon geubri mangat. Masa tuwoe teuh ata mangat tageujok lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe meunoe geupeurunoe geutanyoe teungku. Nyoe cerita nyoe untuk pelajaran bagi manusia. Kon hanya untuk umat Nabi Ayub, juga kepada geutanyoe uroe nyoe. Ureueng inong lagèe nyang beu sakét lakoe ka hana saba. Saba Nabi Ayub. Uroe nyoe geucuba ngon meunoe pun na lôn alah geutanyoe. Geutanyoe pasti geucuba dengan kemiskinan, ketakutan, dengan kelaparan dan sebagainya. Kematian keluarga, nyan cobaan mandum. Pakon geucuba? Karena tanyoe na iman. Meunyoe hana iman, hana geucuba. Meunyoe meunan ureueng-ureueng kafé, mereka bukan dicoba, tapi nyan bala. Karena awaknyan hana iman, keu putra geucuba doang. Pajan na tanyoe deungoe ujian, ureueng hana jak sikula ikot ujian. Ureueng nyang ikot ujian nyang na sikula lah. Bak dayah na ujian karena mereka belajar ilmu agama. Maka buka lé gurèe nyoe, tanyoe malam Jumat nyoe phon mulai ujian. Di rumoh sikula meunan cit nyoe aneuk-aneuk miet mandum, anak-anak kami, tanggal 7 kita mulai ujian. Putra diuji, nyang ka ipeurunoe baroe sakeue. Meunan masyarakat putra geuuji. Hana sikula. Nyan meunan bandingan ureueng hana iman, hana geuujoe. Makin rayeuk iman, makin rayeuk ujian. Nyan meunan mi ayah nyang berbahagia. Rayeuk dan ubit iman tergantung hadirin berbahagia. Ka. Iman meutamah daya jih, daya, daya. Daya iman meutamah deungon ileumèe. Ibu-ibu neusimak nyoe bèk, nyoe kan ka bunoe ka tamulai dakwah bèk rugoe nyoe. Daya iman atau keukuatan iman meutamah ngon ileumèe. Daya iman meukureueng ngon jahé. Daya iman meukureueng ngon jahé, deungon keubodohan. Iman meutamah keuh ngon keutaatan. Iman meutamah rapoh deungon maksiat. Mamandum tanyoe punya iman lagèe ureueng na HP, na handphone saboh-saboh bak jaroe, kartu pih na. Tapi neusipeuriksa, peue mandum HP na pulsa? Ladôm tinggai pulsa tok ngon miss call. Hana leubeh banyak, miss call sagai, miss call. ADP miss call. Simalam ngon hana jadi peugah haba. Ya kan? Yah hana miet miss call, mak hana miet, mak hana miet miss call, yah hana miet. Miss call, miss call, ha. Nyang keutinggai, nyan bandingan, nyoe ileumèe teungoh teupeugah. Meunan ureueng syik nyang berbahagia, geutanyoe nyoe teumasok geuujoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Pakon geubri bala ateueh donya na salah. Watèe peunampilan lôn disinoe nyang ka u likot, malam nyan lôn peugah, asai peunyakét daripada dosa. Rayeuk dosa, rayeuk peunyakét. Canggih dosa, canggih peunyakét. Nyoe ka trok. Jameun hana peunyakét lagèe-lagèe nyoe. Nyoe uroe nyoe donya gèt-gèt, donya gèt-gèt. Meunyoe geutanyoe Aceh, ureueng ka geujok lé Allah Subhanahu Wa Taala konflik nyang berkepanjangan dan kemudian tsunami. Paling hebat tsunami Aceh. Ka lheueh geubi. Makuah geubi lé? Wallahu a'lam. Tetapi ka lheueh. Covid nyoe hana meuri deh. Meunyoe sempat keunong Covid lagèe di Wuhan. Ilôn sang lôn lampôh han teubiet-teubiet. Oh, ban keunong jaroe-jaroe ceukang gaki keudéh u langèt, aneuk mata lagèe teusuet meunan. Hai, dah pernah ureueng tiep uroe meunan. Tapi bak geutanyoe hana, alhamdulillah. Batuk, nyan kon covid, batuk. Ureueng meuran, biasa jameun kon kana meuran. Meuran, peue arti meuran? Teutôp nyan payah trang. Nyan kheun meuran. Nyan hana normal. Nyan biasa mi. Maka jih bèk canggih-canggih tapeubuet dosa, canggih peunyakét. Nyan teumasok ka canggih dosa, nyan chip nyan ka canggih cuba. Ka jeuet leubeh deh. Nyoe na soe-soe gampông nyang ka cukôp reuloh ka trok bak tuha peuet teupèh. Nyoe teungku, nyoe peungalaman lôn jak. Tuha peuet lakèe chip bagi chip. Oh, bai peugah hai bi lé keuchik, ikheun lé tuha peuet. Nyan kupeugah tajih. Nyang teukheun peugah tajih cukôp lhôk, teungku hana teupeue tajih. Idong cukôp ya, teukheun lé ureueng peugah tajih. Nabi Teungku Yusri péng 5 ribèe, hana péng nyang ureueng. Aku peugah tajih, ni payah aju-aju. Nah, ingat inaya ni, peugah tajih. Peue hom? Nyan ata musom. Ya, ata rahsia, kupeugah tajih. Ka reuloh gampông. Nyang peunteng neuteupeue adalah wajéb mita raseuki nyoe meu'ah syedara meutuwah, sabab ka neuyue jak, ka neuyue peugah, maka lôn peugah. Wajéb mita raseuki nyang haleue, nyoe huköm jih wajéb. Talabul halal faridah. Mita hareuta nyang haleue huköm jih wajéb. Wajéb, nyang haleue nyan teupeue rumoh. Peue meuteumé, raseuki atawa hana, nyoe laén ceurita deungoe. Bukan meunyoe hana nyang haleue, ha, nyang haleue hanjeuet, hanjeuet. Karena nyang haleue jai that-that mantong di bumoe nyoe. Ubé raya geupeugöt bumoe lé Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa orang bisa pakon tanyoe hanjeuet? Igoe jih igoe jak tuoh upah, macam-macam upah jak tuoh upah dah. Trok bak jak tuoh upah boh brok, nyang penting beutahaleue meuteumé. Bèk mita jalan pintas, singoh meunyeusal teungku. Sabab udép nyoe hana panyang. Udép manusia antara azan dan iqamah, nyoe geupeuingat lé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe Nabi geupeuingat masa udép, sabe geupeuingat umat. Hana watèe nyang geupiôh untuk hana geupeubuet peurintah Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyeusal teungoh nyoe. Pajan meunyeusal? Ha, gohlom maté. Meunyoe ka maté tu lam kubu meunyeusal mandum nyan, meunyan pasti. Nyoe mantong lam donya ka meunyeusal. Ureueng kaya nyang kriet meunyeusal watèe gasien. Ureueng teuga nyang hana ibadat meunyeusal watèe lapèe. Pasti. Ban ka gasien, meurumpok aneuk yatim, geumah bak ulèe. Ya. Ka meudoa buah beukaya keulayi. Meunyoe kaya buah keulayi, na meudoa, kubantu kah. Nah, aneuk yatim saboh nyang meusyang kan. Ureueng jai kah hana neubi sapeue keu kamoe. Kan bèk kapeugah nyan, ukeue. Ukeue geubi. Nyan meunyeusal watèe ka hana lé. Meuheuet pajoh sie manok, watèe hana lé goe. Payah blender. Meuheuet ibadah, malam-malam gob na zikir tadeungoe kan? Ubak dayah, ubak meunasah, tadeungoe suara ureueng zikir. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ureueng suboh geudeungoe. Geng geumoe rumoh. Geumoe rumoh. Teng lawai na peue droe hana sehat. Dak sehat lôn jak meunasah. Geuseuôt malaikat, "Kuturi kah." Kuturi itu. Pane ya patéh cit kuturi di tanyoe cit ureueng peuék zikir. Ureueng peukabeh beuet. Nyoe ka lapèe. Penyesalan selalu terlambat datang. Tapi teulat teuka. Ubah hana péng meuheuet macam ureueng jih kan keudroe meukriet bèk peugah keu agama. Ha, pajan? Saté meuheuet geuniet saja. Meunan saté. Nyan dum kriet. Ilakèe péng leubeh lé aneuk miet nyang beuet, "Ayah neubi péng lah, ayah, keu lôn leubeh meunyoe beuet 15 ribèe." Bakso biasa mè-mè keunoe udeh. Bèk macam-macam. Ilôn jameun bak sutui pajoh. Ka u agak nyan beu u aneuk-aneuk. Mungkin ureueng jih cocok. Ya, meunan. Meunyeusal deh hadirin berbahagia. Ulôn ka meuninggai singoh hana lé. Hana tathèe siat sakét ka geucok pulang lom. Ma uroe nyoe pih hana tathèe, ap ninggai ureueng. Memang peue sabab? Ai ka trok ajai lah. Ka hakikat lagèe nyan ni, ya kan? Na keunong covid, hana covid. Jameun kah hana covid meuninggai tu ureueng tu. Peue meudaleh covid nyan? Dipeugah jaga jarak, meunyoe toto keunong kon si. Nyang malam nyoe kiban toe. Taeu eunteuk soe nyang meulinteung aki u langèt. Ilôn meunyoe na meulinteung aki u langèt, ureueng malam nyoe meulhèe droe, malam teungoh jak beudoh. Takot meudaleh keu lôn. Mudah-mudahan talakèe bak Allah bèk, ya Allah, neupinah peunyakét dari kamoe. Yang penting jaga kesehatan, ya kan? Adapun anjuran pemerintah jaga jarak, jaga kesehatan, yang sifatnya bagus, kita terima dengan baik. Jaga kesehatan. Rasulullah udah jaga kesehatan aku. Malah geupeugah lé Nabi, "Bi hak mata gata, tabi hak badan gata." Mata lelah, tidurlah, geupeugah lé Nabi. Ibadat, ibadat, tapi sehat, sehat, perlu jaga kesehatan jugalah. Jaga kebersihan. An-nadhafatu minal iman, kebersihan bagian daripada iman. Mandum mata Islam tu. Itu yang nak lawan nyang nyoe tetap nyoe. Jaga kesehatan. Tetapi han jeuet tavonis, meunyoe gleh han keunong. Kon. Nyang ka 100 persen, nyang ka droeneuh, ka neumat 100 persen droeneuh ka salah. Meunyoe beureuséh han keunong. Kon nyan. Peue sabab kon? Soe peugah kuto dokto, meuninggai kon. Ipeugah meunyoe kuto-kuto pasti keunong. Maka keunong awak mu'uh tiep ureueng. Leuho-leuho dalam geulinyueng dua rumoh. Tiep keuceumeureue. Awak mu'uh walaupun ngon traktor ngon hen geudeh mu'uh. Imu'uh nyan ngon hen. Nyang keunong gaki. Hen ka nyeurok. Gaki-gaki meulabu. Lam-lam idong ipupok. Kon meunan. Walaupun lagèe bèk cit peukuto droe, bèk salah. Nyoe meunoe jujur jih lagèe nyoe. Oh, ka keunong-keunong nyang meunan, tapi tetap jaga kebersihan. Nyang bèk tavonis, meunyoe kuto pasti keunong. Ndak juga. Ureueng pungo peue meukuto dulu. Kon meudiéh lam broh, broh, broh beujoh. Padum droe na keunong covid ureueng pungo. Nyang bèk berlebihan tu. Katanya, "Peue keunan jak-jak nyang beuet?" Lagèe keunan majlis taklim nyang sibuleuen peugah masa tanyoe. Han kujeuet jak teumpat-teumpat corona. Keumbang Jumat di beulah nanti. Han kujeuet. Lagèe nyan na pengumuman nyang cok BLT, po tujoh ka troh. Cukôp brôk akai. Ya bak ibadat, u meuseujid ya. Seumayang jeuet that, beuseumitèe-seumitèe. Kon laju. Seumayang seumitèe-seumitèe, padahai cok pahala jamaah. Umpamanya darurat, soe peugah darurat? Yie nyang ka kheun darurat, ka rubah geutanyoe, ka patai-patai nyang ka darurat, nyang kheun darurat. Lam meunasah teutiek lé ureueng meutujoh, lam meuseujid teutiek ureueng lalang kulah meudua droe. Nyan meunyo ka keujadian lagèe nyan, kun dak seumayang berjamaah pih hana lé sunat. Sabab ka darurat. Bak ban tajak keunan ka rubah teuh, peue pandai lalom. Seumayang maséng-maséng ju keudeh. Sehingga Teungku Imum ka payah komando model laén. Jarangkan saf. Teukeujot ulôn. Jameun geupeugah lé gurèe lôn, gurèe droe meunan cit geupeugah. Watèe geutés seumayang maya-maya keunan. Lé tawèe beuet maya-maya teuh. Nyan teutap na praktek salat nyoe. Geu-eu teuh teurimong dong bu jareueng tadong. Singoh pih jareueng, lusa jareueng, bak teumèt geuthok. Hana jareueng dong. Pakon gurèe? Itamong syaitan. Nyang meunyoe jareueng beu itamong syaitan. Mamanya seumita soe tamong. Kon mama itamong. Nyang keu nyoe keu nyoe tu penting penjelasan keu lôn peugah nyoe. Beugleh, beugöt, beujroh, talakèe doa nanggroe geutanyoe beuaman daripada segala penyakit dan bala malapetaka. Kaum mak nyang tuha, kaum ayah nyang berbahagia. Hana tathèe ka tawoe bak Allah. Apapun sebab, hana wajéb meuseuti nyoe sakét. Tajak-jak bak jalan mantong teuka ipok lé moto. Moto teutan, tapi ipok lé moto. Janjang ngon moto teudong keunong. Malam udah deukeue sigoe tut, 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 ka pabrik ukeue teuh. Lampu tan. Ka meukirém tanyoe lalu. Nyan di ureueng inong lé teubiet dari rumoh lampu sampéng rawi, abu teubiet-teubiet, wét meuneun. Pokok jih gara-gara bangai nyan habéh meuramah gob. Nyan neusadari ata uroe-uroe lom peugah. Hah? Hana tathèe ka meuninggai donya, eh? Nyan meunan. Ya keu maté? Ya. Droeneuh ya keu maté? Ya. Lôn ya keu maté. Alasan deungoe, pakon ya keu maté? Gohlom siap. Meurasa gohlom siap amal keubajikan. Maka lakèe doa bak Allah, "Ya Allah, bèk ilôn neucok nyawöng kamoe keucuali ka neuteurimong tobat kamoe, ya Allah." Bèk maté sia-sia. Nyoe mandum nyang hadir malam nyoe neuyakin, di na trép ka taudép hari-hari, pembicaraan geutanyoe, tindakan geutanyoe, tindak tanduk dalam keseharian geutanyoe, apakah bisa menyelamatkan kita nanti di akhirat? Gohlom teuntèe deungon dua. Nyang peue nyang ka tapeugah, tapeubuet uroe-uroe, seulamat deungon Allah. Cuba neurenungkan ureueng syik berbahagia. Nyoe keuh nyang kheun muhasabah, menghitung diri. Hasibu qabla an tuhasabu. Hitong keudroe nyang gohlom geuhitong lé Allah Subhanahu wa Taala. Takira-kira keudroe, sabab kepastian dari Allah untuk menghitung pasti jelas. Ya. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang, dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Sampailah waktu ajal kan datang, malaikat maut segera menjelang, dicabut nyawa tiada terbilang, sakit terasa alang kepalang. Mati itu terlalu sakit, di dalam kubur terlalu sempit. Ular dan kala datang menggigit, papan dan bumi pula menjepit. Hana lé teuh. Ka kirém u alam barzakh. Aneuk miet, ureueng inong, jiran, tetangga, ureueng-ureueng nyang tabiet-biet kupi lé tanyoe. Ka meusapat, hana lé abuah, hana paih lé. Hana lé soe bayeue kupi, nyang geukupi tinggai. Toh sidroe ureueng, hana paih lé talakée baja. Baja. Kheun malaikat lom, bakso lom tamutang kon keurok. Keuneuk tinggai kan? Trok ka maté mantong na ureueng jeuet kon keurok. Di mana meuh jeuet ingat? Oh Tuhan, keupeue lom rumoh nyoe? Keupeue lom umong nyoe, keupeue lom moto nyoe, keupeue lom beurandang nyoe, keupeue lom honda nyoe. Macam beureutu. Di saboh namiet di la ilaha illallah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Nyang keu nyan laba. Nyang meunoe jih rabu tu. Tu bang koi krok. Ka maté teuh mantong na rencana jak mutang koi krok. Ma mandum tinggai. Deb na harta nyang tamiliki, putra na tapo keudeh. Sineuk incien tasok geusut lé Teungku Imum. Bajée jai han jipakée karena hana rapat lé deuh. Apalagi sepatu dan sebagainya. Hana lé mi, hana lé. Uroe malam tahareukat, keu sawa, keu gob. Uroe malam ureueng tahareukat mi meutuah hana piôh-piôh sampai tuwoe ibadat. Mengalahkan akhirat dikalahkan oleh dunia kita. Yang karena dunia menjanjikan segala-galanya. Keu sawa, keu gob. Keu sawa, keu gob, keu wali. Kheun keudroe rupanya. Maka malam nyoe lôn ajak geutanyoe jak tahareukat keudroe teuh. Untuk tapuwoe bak Allah, neukalon na gurée-gurée teungoh beuet dayah. Neusaweue, bék neupreh gak lakée. Itanyoe droe cit neupeupreh gak, na peue kupreh, meunyo na, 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 na lakée, ngoyo. Mangat teupeue peureulée keu lôn. Keu droeneuh nyang teungku meudoa, keu droeneuh teungku meudoa, neumita pahala. Neusaweue dayah teungku gurée, peue droeneuh miet beuet balée nyan 50 teungku. 50 saboh balai. Taék siat di balai tangieng, kitab tok tujoh boh. 50 hana miet beuet tujoh boh kitab. Nyan peue kitab, Teungku? Hai, nyoe kitab Tabajuri man hana miet hana péng, mak hana péng, iya hana péng, iya hai peugah haji. Na péng leubeh baju-baju boh manok leubeh keudè. Mang kitab hana. Teuka baju umi, dua-dua boh boh manok iya teuh nyang tumpôk lom. Hana kutanyong lé, yue beuet ju meunan tujoh limong ploh boh. Woe rumoh. Woe rumoh di mana bagian? Salin nan kitab, singoh jak jok u dayah. Kon haba jak cakeuh droeneuh, keupeue jak cakeuh droeneuh, peue bangai droeneuh. Nyoe pat Teungku meutuah, yue pakèk keu aneuk miet. Neuwasiet bak aneuk manyak nyan singoh hana lé jak beuet, hana tem lé jak beuet, neuyue keubah kitab u dayah, neujok ureueng jak beuet. Nyang keu nyan ureueng mita akhirat. Takalon na teumpat na kulah hari ngon bagian. Ubong kai kupong ngon angén baroesa. Mé seng nyan, bodoh. Laén mandum keu gob, baik droe maupun lôn. Kon, nyoe peugah, kon peugah keu ureueng deungoe mantong, keu ureueng peugah-peugah ju. Dakwah kiban droeneuh, peue peugah keu ureueng deungoe mantong, keu ureueng peugah-peugah. Meuninggai tanyoe inong teuh gob po, ka pasti sakét kai-kai keu keulieng. Baru sakét kai kana ureueng keulieng meuneupatéh lé hai ureueng nyang berminat lah. Malam-malam kai pupok SMS tu. Bang gada aneuk yah aneuk miet. Hana teurilé ka. Saba-saba lah hubungan tanyoe biasa aju, mungkin lam minggu nyoe ka lewat kan. Na ureueng meunan daerah gob ni kan. Daerah-daerah langit ni. Meunan lé. Beuka. Ka meuninggai bunoe. Atau ureueng keunan mi geujak takziah. Peugah beu. Ban trok ureueng keunan, geukalon ureueng inong teungoh geumoe meunan ka teupeu lidah-lidah. Na ngon geuh saboh beuet. Hai kak, sabarlah. Mandum tanyoe tawoe bak Allah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Ka teunang beu, trok ureueng laén lom. Hai kak meutuah, meunyoe brat that neumeurato, sayang cut bang. Na sayang, neukaya, neumiet sayang that, bèk neumeurato. Neuduek neubaca doa, neukirém keu almarhum, bèk meunan cara kak meutuah. Nyan kheun takziah. Trok ureueng laén lom, hai meutuah hai. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng saba, saba ateueh peue? Saba ateueh musibah, saba ateueh bala, saba ateueh taat, saba ateueh maksiet. Ureueng nyang geubri cobaan keu gata, meunyoe tanggap bala, tasaba lé gata. Nyang geucoba gata lé Allah Subhanahu Wa Taala, barô na rahmat Allah sajan geutanyoe, meunyoe geutanyoe saba. Trok ureueng laén lom geupeuingat lom, "Adoe meutuah, gobnyan cit ka gèt. Bèk lé taseuntuh-seuntuh, bèk lé taseubut nyoe taseubut jih, gobnyan cit ka gèt." Meunyoe gèt, beuji peugah-peugah lé nyoe, gobnyan hana paih lé. Hai, meuseu biet-biet lakoe droen hana paih. Hana gèt. Hana gèt nyan ka seuleusai, ka tamat. Singoh hana meutamah lé hana gèt, kareuna gobnyan ka meuninggai. Meunyoe lakoe droen ureueng gèt, maka keubajikannya sudah seulamat. Kareuna singoh hana mungken lé salah, kareuna gobnyan ureueng nyoe ka meuninggai donya. Teunang teungku ureueng tinggai, nyoe keuh nyoe peureulèe. Mampu lom malam-malam jih ka trok gurèe-gurèe, "Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim, min sam'i wa basari wa kalami wa fuadi." Teunang keudroe lam kama geudeungoe ureueng doa keu suami geuh nyan. Tapi nyoe uroe nyoe dipersoalkan. Nyoe keuh nyoe nyang lôn peugah geutanyoe sabe keudroe-droe, tanyoe ureueng Aceh, ureueng Islam, uroe nyoe tameulhok keunoe, tameulhok keudeh. Tameutarek keunoe, tameutarek keudeh. Nyoe dipersoalkan, ka ipeugah bid'ah. Nyoe keuh jeuet peureulèe peuleueh peungajian lam gampông supaya jeulaih peungeutahuan. Toh nyang jeuet, toh nyang han. Pakon nyang laén-laén hana ipeugah bid'ah, lôn peugah cuntoh. Bak ureueng meuninggai sinan ka tapeugah tanyoe masalah yum japli. Bak ureueng meuninggai gob, gob teunang ureueng teungoh peugöt keureunda, na nyang teungoh priek kafan. Iniring nyan tateumé peugah. Na jadi kapok japli ureueng tersebut. Hai kapok, kapok. Apa deh tengok kapok? Na informasi dari Medan 75 kayu. Ka ka geujok 55 dah bangai ka. Nyan ini lé ureueng peugah geureunah. Nyan hana bid'ah nyan. Antok keunan tapeugah yum tomat ka itren bak gob nyan hana yum dah. Pakon teutamong ngon imam dah sidroe dua-dua na meulhèe droe ya baca Quran ka tapeugah bid'ah. Ci utak teuh bro. Peue, ka neubri dulu. Bri WO dulu. Nyoe hai, gram tu. Nyoe keu nyoe neupeugah galak that pakai leubeh keudroe-droe di tiang meucab that. Nyang teupeugah bunoe hana beusatu, tanyoe hana beusatu lé. Lam ruang perpecahan nyoe itamong gob. Ipeutamong ide gob lam dua. Nyang keujeuet neukalon pakon gob beurani diobok-obok Islam. Ipeukaru meunoe, ipeukaru meudeh. Meunyoe na ureueng Islam peubuet-buet nyang beuh agak ganjé, nyan tiep-tiep uroe jipeuleumah laju bak media massa. Tiep-tiep uroe laju. Tapi enteuk gob salah sang-sang, maka uroe nyan teuk akhé masa, nyang beutôi jeuet keu salah, nyang salah di mata ureueng sang-sang beutôi. Enteuk akhé masa jeuet meunan geupeugah lé Nabi teungku, ureueng-ureueng nyang salah-salah raya-raya that su. Nyang peubuet nyang batil raya-raya that su, seolah-olah jibeutôi. Ureueng-ureueng saleh seungab teungku han geujeuet meusu. Kareuna enteuk geumeusu dianggap salah, dianggap tidak benar. Ka trok lagèe janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu yang berbahagia yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, memang ka trok lagèe geupeugah lé Nabi, Islam pertama muncul dipandang aneh, ghaib, janggal, kaku diterima. Tapi geupeugah lé Nabi singoh akan kembali dianggap aneh dan ajaib watèe akhé masa. Nyoe ka trok. Hana lôn tanyong lé bak droeneuh, nyoe ka trok masa jih. Ka trok, ka dianggap aneh. Jameun pakon dianggap aneh, ureueng teungoh meutumpôk-tumpôk seumah patong beurhala, Lata, Uzza, Manat, Hubal dan semacamnya. Watèe trok Nabi Muhammad geupeugah, "Hai, bèk neuseumah nyan, nyan beunda nyang hana mudarat, han ibi manfaat, han ibi faedah." Sembahlah Allah Subhanahu wa Taala. Di antara kerumunan manusia yang cukup ramé, Nabi Muhammad nyang peugah nyan han jeuet seumah, maka dianggap Nabi Muhammad manusia aneh. Aneh manusia nyan. Nyang aneuk Abdullah nyan aneh. Nyang aneuk gata Abu Thalib nyan aneh. Ka ipeugah hana beutôi ata nenek moyang tanyoe seumah. Pakon dianggap aneh? Karena rata-rata watèe nyan seumah beurhala, trok Nabi Muhammad han geubi seumah, maka dianggap aneh. Enteuk akhé masa kembali dianggap aneh. Ta-eu uroe nyoe contoh. Na aneuk muda yakin hafai Quran, dianggap teroris. Aneuk muda rajin ibadat, gleh pakaian, pulom ipakèk pakaian trusan trok miyueb. Aneuk muda nyan dicurigai. Aneuk miet mabök mumang keudroe trok umpeuet pungoh teungku ngon chip nyan na umpeuet. Jan-jan teuh keuneuk woe hana mitoh woe, pada intat, jeuet cit. Ka trok masa. Nyoe meunoe mi. Islam diotak-atik. Nama Islam digantoe Islam Nusantara. Tanah Mibra napa? Assalamualaikum digantoe ngon salam Pancasila. Saya meureumpok ngon salam Pancasila. Beutôi lé ureueng nyan, keutuha na nyang meusa. Nyan ijak aju rumoh gob, neubeuet aju ié seuuem le kai keubah. Teupluek aju moh. Nyoe, nyang dipeugah nyan kon bohong-bohongan. Nyang bèk tapeugah fitnah nyoe. Nyang tanyoe ka lheueh neubaca lé droeneuh nyoe, ka neuteupeue, ka neupahami. Ka trok masa. Nyang hana peucaya keu akhirat, na cit. Hai peucaya keu akhirat, syeuruga hai patéh, neuraka hai patéh. Sabab gohlom peugah, gohlom jak keudeh, seudangkan ureueng peugah pih hana geujak keudeh. Hana masalah jih, singoh ikot tanggal main lah. Singoh di akhirat ramé ureueng kheun meunoe di akhirat. Nyoe, nyoe, beutôi, nyoe hai, beutôi. Nyoe, nyoe, cit nyoe. Memang beutôi, cit nyoe agak nyan. Keu dela, cit nyoe. Lam neuraka, huköm cit ureueng kheun nyoe, nyoe lam neuraka. Ha? Malaikat nyang jaga neuraka, hana peue nyoe, nyoe, kuramah keu saja. Inoe kayak nyoe, ureueng jih kon, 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 ureueng nyoe kayak nyoe lam neuraka, ha? Tumoe ka lheueh keubah. Singoh ramé ureueng kheun nyoe, nyoe lam neuraka. Nyoe, beutôi. Memang lagèe nyan. Ka beutôi. Ikét dela. Nyoe. Kok ramé deungon lam neuraka. Beutôi. Nyang peureulèe, nyang peureulèe, nyang peureulèe deungoe teuh nyoe. Nyang peureulèe. Ha, nyang peureulèe berarti tamong berarti. Tamong dalam nyoe. Lam neuraka. Oh, dah tamong dia. Nyang keujeuet peureulèe beuseulamat i, adak tamong-tamong lam neuraka, teumé tamong syeuruga teungku. Ya, meunan. Mangkon na deungoe-deungoe haba gurèe, neugeumbeuk nyan kon bohong, kon peungeut droeneuh. Ureuëng Islam adak geuteuk lam nuraka singoh teumé tamong lam syeuruga. Sabab watée ka tamong lam syeuruga ahli syeuruga, tamong lam nuraka ureuëng ahli nuraka, geukheun lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat lôn, na lôn ya Allah, siat peuriksa siat hamba lôn lam nuraka, nyang na ureuëng nyang na iman seubesar zarrah, seubesar bakteri lam diri jih, lam até jih mantong na iman ubé ôk, ubé seuma," nyang kheun basa Aceh. Meukiban teuma ya Allah, peuteubiet. Meuteumé tamong syeuruga iban. Ha, tapi bèk neudong droe na harôh seumayang. Bèk neudong woe peugah, berarti beres jih deh, oh. Nyan ka na rencana seumayang. Kan dalam até lé geupeutamong geupeuteubit laju. Meunyoe lé peutamong siat geupeuteubit laju, nyan na masalah lôn pike sigoe ka tutong. Meuribèe thon ilèe antri, tapi dudoe geupeutamong lam syeuruga. Nyang keu bèk neudong ata dudoe nyan. Nyang keujeuet tatamong-tamong lam syeuruga nyang bak halte piôh siat. Halte nuraka. Meuteumé peuet droe nan lah. Nyoe keunyoe nyang useuha lé Nabi, dak jeuet bèk rôh lam nuraka umat droe nyan. Maka geupeugah lé Nabi, "Kullu ummati yadkhulunal jannah," setiap umat lôn akan tamong syeuruga. Nyoe beurita geumbira. "Illa man aba," kecuali orang yang enggan. Siapa yang orang yang enggan? "Man ata'ani dakhalal jannah, wa man asani faqad aba." Ureuëng nyang taat kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyang taat kepada lôn, sabab meunyoe ka taat keu Nabi, taat keu Allah, muphom jih teungku. Na hadis nyan geukheun lé Nabi, "Man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asa Allah." Sibarang gasoe taat kepada lôn, artinya dia telah mentaati Allah. Sibarang gasoe maksiat kepada lôn, artinya dia bermaksiat kepada Allah. Makanya hadirin berbahagia, geupeugah lé Nabi, soe nyang taat kepada lôn, nyan ureuëng nyang soe syeuruga. Nyan tamong syeuruga. "Wa man asani faqad aba." Soe nyang maksiat kepada lôn, itulah dia orang yang enggan akan tamong nuraka. Ureuëng sombong, ureuëng memusungkan dada, sapeue kon nyang agama. Maka ureuëng syiek nyang berbahagia, mudah-mudahan nyang hadir keunoe bak malam nyoe, mamandum tanpa kecuali beurôh keu jeuet keu asoe syeuruga. Amin. Hék that Rasulullah mak, hék that-that bak geupeutimang agama nyoe. Uroe malam dirong-rong. Tapi Rasulullah berhasil karena etika, akhlak, moral tinggi. Karakter geuh. Nyoe keunyoe karakter-karakter bak na bak umat Islam ureuëng keuneuk poh lé gob. Pakon ideungoe populer, maka dipeureuloh dai, mambaik deungoe lé. Pakon na ureuëng ikutan ramé that peungikut Mesir lam donya. Maka supaya dipoh lé bék lé dipatéh haba, nyoe keuh pembunuhan karakter. Dipangkas hadirin berbahagia. Iya gob keu Islam. Insya Allah, agama nyoe mi akan bahagia droe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka jaga agama. Ha, meunyoe meunan, jaga agama. Agama nyang neumé lé Nabi Muhammad dengan susah payah. Dirong, diteror, habéh harta, habéh peue-peue nyang na, habéh. Ureuëng inong, hadirin berbahagia, sampai gasien ureuëng inong. Sampai pih jeuet rot Khadijah bak peutimang agama Allah. Sampai gasien. Kiban ukuran gasien, bajée nyang pakai sampai meutampai 81 boh tampai. Khadijah. Khadijah nyan ureuëng sôk bajée, bajée lagak, bajée mewah, watée gohlom kawen ngon Nabi. Ureuëng kaya that-that. Ubena keukayaan di kota Mekah. Meunyoe takumpolkan 2/3 dari jumlah harta benda mandum, itu milik Khadijah, dumnan kaya raya. Khadijah Al-Kubra binti Khuwailid, mansaboh nyan itu di deungoe. Janda kaya raya kota Mekah. Dua geu gohlom kawen awai. Berarti Nabi nyan lakoe keulhée, di Nabi nyan peurumoh keuphon. Di Khadijah nyan lakoe keulhée, lhée boh, keulhée boh lakoe. Dua geu ka jeuet keu janda, teutap aneuk gadis, teutap aneuk gadis teungku, meu'ah tapeugah. Dilingkeue aneuk gadis lé gob bak rumoh Khadijah jak. Nyan neudeungoe ceurita Nabi meugeubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Beugalak keu ceurita keuluwarga Nabi. Tinggai, gadis-gadis tinggai. Keudeh bak rumoh janda terus jak. Watée ka jeuet keu janda, ya. Woe deungon tangan kosong, hana teurimong. Watée hana teurimong, peunasaran mi muda, tanyoe meungon janda leupah. Ayum tagai tanyoe. Masa janda, janda pih itu. Tapeugah droe teuh pat that pulang peuleunyoe jih irabo. Malèe bang, tabeuet bak ureueng mabök lah. Han jijak peugah haba lé raya-raya. Janda, teulo dia. Bak janda meutuwah nyan mandum Teungku meuteunong. Karena na daya tarik bak Khadijah. Apakah karena materi saja? Kon karena kekayaan mantong. Akhlak budi pekerti mulia geutatakan. Tiep-tiep uroe bak rumoh Khadijah nyan lagèe dapur umum. Na ureueng-ureueng dalam gampông nyang ureueng-ureueng deuk geutamong. "Ah, Khadijah, peue na makanan deuk?" "Tamong, tamong, tamong. Pajoh, pajoh, pajoh. Jak meutuwah, mè na, na mè." Tiep-tiep uroe laju, nyang gohlom kawén ngon Nabi tanyoe. Ladôm lakoe-lakoe geumè, lakoe boh. Nyoe Khadijah, meu'ah lah, ka kumè gobnyan-gobnyan. Kenapa? Ho dalam tu. Lakoe-lakoe boh kan? Jak bi makanan keunan lah, meunyoe basa tanyoe basa Aceh, nyan jak bi bu lah. Ngon ureueng Arab, wah, na pajoh bu ureueng Meukah, ruti pajoh. Nah. Tiep-tiep uroe laju. Peue watèe ka geumeukawen ngon Nabi nyan ka geupiôh hana. Nyan ka geupeugah. Meusé peugah lé gob. Khadijah nyan gèt Teungku Istri karena peurumoh Nabi. Oh, gèt. Yôh, oh, gohlom meukawen ngon Nabi, cit ka gèt. Makanya nyan geupeujodoh lé Allah Subhanahu Wa Taala ngon Khadijah, ngon Nabi Muhammad. Pakon jeuet tapeugah meunan? Sabab ramé ureueng trok jak lamar han geutem lé Khadijah. Pakon ngon Nabi keudéh geutem? Nabi ureueng gasien. Saboh jariah limong boh unta peudeh kaya ureueng. Nyan takeubah lé ayah geuh. Pakai toke-toke, di toke, di tokoh-tokoh bibir raya. Abu Sufyan bin Harb, ureueng ganteng nyoe. Abu Sufyan bin Harb tak ganteng, cakap dalam berbicara. Ituri lé ureueng na péng, tapi han tem. Han tem Khadijah, meunyoe péng na bak droe geuh. Uqbah bin Abu Mu'aith. Hebat ureueng le jipéng geuh. Ureueng deungoe ba di leugob lah, biyeu kupi kau. Tak jameun nyoe kau meunyoe biyeu kupi kau bereh, bereh, Pak. Droe cit, beutôi nyang droe buat. Laén pane na janji pakai aba. Cit nyan aba. Até aba dah droe buat. Peue sabab até aba? Sabab umpeuen até geujok keubeh. Kan umpeuen nyan. Nah. Tapi teungingi. Dudoe droe-droe payah jak keunan. Karena mamandum aneuk muda tulak, tokoh-tokoh tulak, jadi dudoe trok lah droe. Cut Bang. Jak lamar Khadijah. Cut Bang pih linteung aki u langèt. Cut Bang toh, Cut Bang Jahal. Abu Jahal. Maru mungkin Cut Bang ke? Hai tuha nyang ada yang kebanci. Abu Jahal ngon lôn tuha nyan. Ka. Watèe woe cukôp cah Abu Jahal. Ngon keuh tem ngon soe cit keuneuk kawén Khadijah. Sidroe. Tapi hana kheun rumoh gob. Hana geukheun rumoh Khadijah. Nyang lôn ka tem, ngon soe cit keuneuk tem. Hai tijeuet. Pakon hai teubiet su meunan? Karena Khadijah gata akhlak, karakternya baik, ramah tamah, ruméh maméh. Lagak, na péng, geuakai, nyang geuh-geuh teumpat inan lah. Meutanyoe lé hana péng, gasien, bangai, brôk akai. Kok khèk, ubé na nyang khèk, keu geutanyoe saja. Hana péng keu lheueh. Makanya Khadijah, Abu Jahal han geutijik jak mop-mop Khadijah. Nyang meuteumé ka tem ngon lôn, Khadijah kan, nyang kuteuk rumoh-rumoh. Ndak ada. Hana istilah bak Abu Jahal, nyang ngon lôn hana ka tem ngon gob bèk. Keu bèk, gob bèk. Nyan hana bak Abu Jahal Cut Bang, bak tanyoe sagai duek dia. Mangkong ka malèe deungon Abu Jahal, bang Hussein na pikiran dia, meunan malèe deungon Abu Jahal. Tapi ngon Nabi geutanyoe dudoe, terpaut hati. Nabi geutanyoe kalem, dihormati, nyang keujeuet meunoe ulôn peugah bak droeneuh. Penghormatan dibi lé gob keu dada beugah-beugah. Nyan anugerah Allah. Meuhan neupatéh neucuba. Neusipeupah ureueng dihormat droeneuh. Neujok péng. Tiep-tiep uroe jok péng 50 ribèe bak saleuem teubèe. Si bèk neubi sigoe meunyoe ibot. Tajak lam kawan meh, meunoe lam kawan meh na bak saleuem ngon keunoe. Nan jok, tajak. Nabi Muhammad dihormati. Karena geuanugerah lé Allah kepada droeneuh nyang keumuliaan. Ibu-ibu lam di kota Mekah han lewat Nabi, "Muhammad Al-Amin, singgah di rumah nak." Oma ibu-ibu meuta gala keu Nabi. Mantong manyak geuh. Hai manyak teungku dua hana, hana, hana. Maksud jih meunoe gob teungeut lah, nanti meuwot Nabi nyan gob teungeut. Nanti Nabi geujak lam jurông, nyan teungeut gob. Keunan cit tanyoe teuh na ureueng meuwot han teungeut teuh. PKEE lé, pakon sinyang kai puta-puta. Nyan leumo-leumo hana jeulaih tu. Nyan keuh nyan. Meusé lewat Nabi rot keu rumoh gob, aman gob. Al-Amin, na lôn ibu, piôh neuk. Geuh bu, terima kasih. Ya Allah. Meugah bak Khadijah. Memangnya Muhammad itu siapa? Nyang meunan tanda tanya Khadijah. Keubeutulan Teungku, ya lakée keureuja lé Abu Thalib bak rumoh Khadijah. Ilôn mimi Abu Muluk cit teutap galak peugah ceurita Nabi, walaupun peugah ulée nyan teutap payah peugah. Kana droe lôn galak. Doh na galak ka keuh. Na galak kan? Ha, peugah na galak kan, tapi kadang na galak keu apa keu hom lah kan? Ha, bèk meudalai keu lôn. Jadi ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, teupaut até Khadijah meunoe mak. Hana congok Nabi rupanya. Watée geujok harta leubeh lé Khadijah han geutueng. Janji bayeue upah keureuja jak mé barang nanggroe Syam dua boh unta meunyoe gob. Keu Nabi peuet boh, kareuna geulakée lé Abu Thalib tamah dua boh, geubi lé Khadijah. Tapi geujok kon peuet boh, leubeh geujok, Nabi han geutueng. Geutanyong lé Nabi Khadijah, "Lôn tuan teumanyong, le that upah lôn?" "Nyoe Muhammad, nyan tareun cok jih." Janji ngon Abu Thalib padum boh Khadijah? "Peuet boh Muhammad." "Nyoe leubeh goh neujok?" "Seunang até lôn Muhammad, cok." "Terima kasih Khadijah ateueh keubaikan droeneuh nyoe. Ilôn ka jeuet peuet boh mantong lagée janji." Hana congok. Ka jeuet peuet boh lagée janji Khadijah. Lôn tuan lakée idin, geuwoe aju Nabi. I Khadijah mét-mét babah meulikot, "Hantom kuteumé aneuk miet lagée nyan. Tajok hai cok." Ya walai nyang tajok, tajok, ya icok, icok. Nyang di aneuk buah laén, awak keureuja laén, nyang tajok, tajok, nyang talai-talai teutap gadôh. Akhirnya teupaut até Khadijah. Hana geupacaran, hana geumeucewek. Teupaut até ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geukirém utosan jak lamar Nabi Muhammad. Watée Abu Thalib ka geuiyakan, maka geukirém utosan lé Abu Thalib, keuluwarga Nabi, Abu Thalib geujak lamar Siti Khadijah seucara formal. Meukawenlah Nabi ngon Khadijah. Watée ka meukawen Khadijah, maka Khadijah geupeugah hanya di rumah saja. Hana peureunah geuteubiet keucuali idin Nabi. Nyoe keuh nyoe dalam keuhidupan tan tataladani, meunyoe takeuneuk cok tauladan bak rumoh tangga Nabi, nyoe keuh lagée nyoe. Hana geuteubiet Khadijah keucuali na idin. Pajan pernah geuteubiet? Watée Nabi Muhammad diundang lé Abu Jahal. Diundang lé Abu Jahal dan Raja Habib bin Malik bak saboh watée bak Jabal Qubais. Jabal Qubais nyan toe ngon Ka'bah. Meunyoe jinoe Jabal Qubais nyan ka ipageue teuma lé meubagée, ka iseumén, ka ibeutôi. Padahai nyan bak Jabal Qubais nyan keuh inan teujadi jameun watée diujoe Nabi Muhammad. Apakah dia sebagai nabi atau bukan? Diundang Nabi Muhammad keunan, diundang Raja Habib bin Malik. Maka watée nyan Nabi Muhammad geuteubiet ngon Khadijah. Nyan kareuna geuiyakan lé Nabi, maka Khadijah geuteubiet. Inan geudong lé meubagée dites lé Abu Jahal. Meunyoe Muhammad, nyoe lôn peugah bak gata, meunyoe gata beutôi-beutôi Nabi Allah, nyan mata uroe nyang teungoh teubiet cit peulop teungoh. Nyan tugaih Nabi ben pike droe gampang. Peulop mata uroe tugaih. Ben pike ringan that buet Nabi. Keumangat buet peulop mata uroe. Tiang manok han jilai lop. Peulom tapeulop unte kai bang nyang hai lop teuka-teuka nyan. I manok ko dua kai, unte kai bang tapeulop ikeu lé manok, ikeu seupôt nyoe bu maté ko han kulop. Meunokong duduek keudroe prang-prang abah, maté kai kamat jika gak peulop tanyong. Han kulop kai, ateueh baterai ko seupôt nyoe. Maka neukalon lam gampông ramé that bangunan di baterai. Nyai peutahok ko rumpok. Asai ka seupôt lop, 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 lop. Nyai rot noi teubiet manok. Peusabah hai lop. Karena cara peulop manok hana lé muphom deh. Takai kaman, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kai kaman. Awai beutôi tu. Na lom ureueng meuheuet kupi, watée kaman meuheuet kupi. Boh kupi tu, boh. Salah, keuneuk tôb lôn nyan teuma. Wah, meukat lé mah. Kan? Di ureueng nyoe kon bak geupreh eunteuk keu meudaleh kan. Kadang kai bang, kai keumat ko nungka kupi mantong. Kan kai bloe kupi. Ka keupeue ka bloe? Ka mantong meukat. Nyang na meukat apa na ka hana kubloe. Mandua pai na teumpat ka teupeu. Buet Nabi yue peuleuet meuta uroe geujak Khadijah geudong ngiring geupeungeut. Na Raja Abi bin Malik. Ha, Raja Abi bin Malik. Raja Abi bin Malik meujanji, "Muhammad, meunyoe ilôp mata uroe nyan, beu teubiet buleuen, lôn kumeuiman keu gata." Abu Jahal meunan cit. Geuék bak Jabal Qubais Nabi geutanyoe, Nabi sallallahu alaihi wasallam geumeudoa bak Allah. Nyang bak Jabal Qubais nyan. Sebenarnya Jabal Qubais nyan jadi ganggu deungon. Meunyoe meunurot lôn, Jabal Qubais han jeuet ganggu, Bukét Tursina han jeuet ganggu, Gua Hira han jeuet ganggu, Gua Sur han jeuet ganggu. Nyang meunan, Jabal Rahmah han jeuet ganggu. Tempat-tempat bersejarah. Pakon? Ureueng supaya teuingat dikeunang sejarah masa silam. Dan nyang unik lom peumikiran lôn, teumasok rumoh Abu Lahab han jeuet lom. Ureueng teuyak keu meutupa, nyoe pa rumoh Abu nyang peukaru-karu Nabi tanyoe, tanyoe rumoh. Memang ingat-ingat deh. Rumoh Nabi bak lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyan han jeuet peureumah. Paleng keutat rawat beugöt dan pageue bila peureulèe. Nyan inan payah keubah. Keupeue? Akan laén teungku energi iman tanyoe. Watèe tatai bersentuhan dengan sejarah kenabian. Óh watèe jak bak teumpat nyan, ya Allah, Po lôn. Maha suci Droen hai Po, sinoe teumpat lahé Nabi kamoe, pangulèe alam, ya Allah, ureueng paleng mulia donya akhirat. Irô ie mata geutanyoe teungku, tapi ureueng nyan meunyo ka jeuet keu perpustakaan nyoe ka beda teungku. Cara pemikiran dan feeling tanyoe pasti beda. Tetapi meunyo lagèe na droe lagèe watèe nyan, cuma dirawat mantong bèk kuto, nyoe cukup lagak. Ha, ma peue tapeugah ngon meunyoe hai peue watèe nyan. Beuka, ureueng chik nyang berbahagia. Ka. Ilôp mata uroe nyoe. Geutunyok jaroe lé Nabi, geupeugah lé Jibril, "Muhammad, nyan ka na bak zaman azali. Ka awai ka na lam ileumèe Allah, bahwa satu saat watèe gata singoh, watèe gata sampaikan amanah Allah dalam proses kerasulan menyampaikan amanah Allah, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe kejadian ka na lam ileumèe Allah. Silakan Muhammad." Geutunyok di jaroe, ada mata uroe. Bagah-bagah lagèe teukareueng mata uroe. Gadôh mata uroe. Ya Abu Jahal, até mata uroe sampai ho-ho ilôp. Aneuk buah Abu Jahal, até Abu Jahal lagi. Ka eu keu bos, bos nyang eu. Kukruk kam ka. Até Abu Jahal ilôp mata uroe. Ikheun lé Raja Abi bin Malik, "Muhammad, sie peuteubiet buleuen." Ka meutamah lom buet. Iteubiet buleuen. Pam, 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 iteubiet. Beu itreun u donya Muhammad, itreun teungku. Maka na neudeungoe, buleuen di langèt ditreun u bumoe, Nabi geutanyoe dipeumulia. Buleuen dilôp lom sampai bajèe, meunan hai sampai wajéb peucaya, diteubiet sinan dilingka Ka'bah. Rakyat barallah jikalon nyata. Kehendak Allah itu gampang. Nyang bèk niat pulok lam ulèe droen, teuh keunan ureueng kheun, tapi nyan hai tamong lakèe lôn, nyan kon keu kapai lakèe lôn. Memang hai tamong. Peukara paleng rayeuk tajak sah lam utak ubeut beureutoh that. Buet-buet nyang kira-kira untuk duroe ôk bèk na pikiran. Meuiman mantong ka seuleusai kan? Ya kan? Keupeue neuk peuduek-peuduek glé tu lé? Ka ilôp mata uroe teungku, iteubiet buleuen. Diék bak thot teungku, diteuplah dua buleuen. Kiban cara? Nyan nyang bèk dèng meulôn, hana rôh lôn. Meukab lagi, putai keu lé buleuen, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dimucab buleuen. Dimucab buleuen. Nyang gampang bagi Allah. Hana hék geumbék u pih hana hék, nyang bèk rôh tanyoe. Meundonya nyoe dari hana jeuet keu beuna, mampu dak beuke dia. Uroe nyoe Teungku beuhati-hati, maka jih lôn peugah meunoe lôn sambot baik na peungajian nyoe, alhamdulillah. Na nilai ureuëng syiek tokoh-tokoh nyoe, ureuëng syiek lôn. Ha meuteumé tiep malam lam sibuleuen nyang meudua goe beuna geutanyoe. Baik that faedah. Uroe nyoe na soal-soal jebakan dari gob mengenai tauhid. Ibaca lé aneuk droeneuh bak YouTube, Instagram, Twitter, macam-macam. Tahu-tahu diamalkan lé aneuk tanyoe tanpa ada pengajian, tanpa ada pengetahuan. Meupaloe deungoe, putra soal, nyang neudeungoe soal. Peureulée lôn tanyong sikrek. Meusé keu lé guru. Hanya peue sabab lhée tamah lhée 12? Halo, neudeungoe keunoe, neudeungoe. Lôn peugah haba, mantong lôn peugah haba, ya? Itanyong lé guru. Hanya neuk, peue sabab neuk lhée tamah lhée 12? Nyan mumang aneuk tanyoe nyang mita alasan. Pakon jeuet keu 12? Pakon item mita, hana iteupeue dasar. Soal saja salah. Soal salah, ia mita jawaban, trok kiamat hana jawaban nyang beutôi karena soal salah. Masa lhée tawat, kiban tapeugah lhée beujeuet 12? Lhée dan lhée beujeuet 12, kiban cara tapeugah? Sini peugah salah. Mampu keuneuk peugah, nyoe keumeunoi peumaén lagak ureuëng nyoe. Secara ilmu tauhid putra juga. Sebelum Allah ada, sebelum Tuhan ada, ada apa di dunia ini? Deh. Lôn tanyong sikrek bak droeneuh, bék neudeungoe-deungoe mantong. Na salah soal nyan peue hana? Na salah? Pat salah? Nyoe keuh bahaya deungoe kitab na bak jaroe nyoe sapo-sapo. Hana beuet bak gurée, lam kama beuet ngon kitab nyan. Sebelum Allah ada, ada apa di dunia ini? Beutôi soal peue salah? Dalam ilmu tauhid hana istilah sebelum Allah. Masa sebelum Allah na benda dalam alam nyoe, soe peugah alam? Nyoe keuh nyoe Teungku Meutuah nyang lôn peugah meunoe, bahagia that droeneuh na pengajian. Untuk seulama aneuk teuh. Meunyoe di dikeue na sipeue-peue yoh gohlom na Allah, maka ureuëng nyan kafé. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu. Peue wal batina ureuëng hék teuh? Wal batinu. Allah beusifeuet qidam. Cit lam kana, hana istilah pajan na, cit kana. Lagée nyan neupeujeuet Nabi Adam, lagée nyang geuteupeue droe kana akai, ka meunyawöng Nabi Adam geuteupeue cit kana Allah. Yoh gohlom na alam nyoe mandum Allah ka kana, ya peugah soal lé gob. Sebelum ada Allah, ada apa di dunia ini? Soal saja salah, mana mungkin jawaban benar? Nyoe di aneuk tanyoe Teungku Meutuah teungoh digiring keu sesat. Bahaya that. Beuhati-hati. Allah yang menciptakan makhluk. Allah nyang peujeuet alam, nyang kheun Allah bandum alam. Meunyoe meunan langét dudoe na, lam bumoe dudoe na, laôt dudoe na, darat dudoe na, aras, kursi, syeuruga, neuraka dudoe na. Dudoe na. Meunyoe meunan nyang geuboh nan baharu. Setiap baharu ada tanggal mulai, na tanggal awal. Setiap ada tanggal awal, ada tanggal akhir. Meunyoe meunan nyoe fana, rusak, patah, binasa. Nyang kekal baka cuman Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan nyoe manggeuboh nan mandum baqiyun idhafi. Sedangkan Allah Subhanahu wa Taala nyoe baqiyun hakiki, baqiyun idhafi, imeusadeue bak baqiyun hakiki. Makhluk-makhluk nyoe mandum, alam nyoe mandum bunoe, mamandum meusadeue bak zat nyang kekal selama-lamanya, yakni baqiyun hakiki, Allah Subhanahu wa Taala. Nyang jeuet peureulée beuet kon keu malém teungku, kon keu malém beuet nyan. Bék desya sagai. Pane malém lom reutak teuh, meuseu reutak lom bék beuet, soe peugah malém lom. Carông that bak geutrangkan lé gurée, hana lé carông bak tadeungoe, daya tangkap ka reuloh. Memori ka kawöh memori. Hana patéh ni beuet. Pi beuet wajéb, malém hana wajéb. Peulom teuka teungoh turah paih dah. Lhèe goe-goe ureueng beuet di gurèe nyang dang lé, bukan jeuet tatôb lé bèk peugah teuk sah na akai lôn, tôb daripada maté beutôi. Tanyong nyang bak beuet nyan poh kureueng cit ka meunan tu. Ladôm cit ukuran teumakot gob na. Model piyah gob lah. Mana si teungoh tabeuet ka di SMS lima enam kan? Na lima enam. Lôn na peugah, ureueng jak beuet bak lôn peugah. Cara SMS jih hayeue that ureueng nyan. Pak, hana assalamualaikum, Pak droeneuh cut bang, Pak droeneuh ayah nenek, tapi ka meunan. Pak? Kok keujam ureueng inong? Di ureueng inong, di ureueng agama, maté ya geuh. Hana pulsa bak ngon lagèe HP. Toh HP sa, kutelepon mak nenek. Balas SMS mantong. Hase SMS jih. Beureutoh jih. Nyan lagèe jagong beureutoh. Assalamualaikum, Dek. Peue na hai, Dek? Pat na? Ibalai peubuet. Beuet nyang ngon gurèe. Peubuet ureueng seupôt. Trok tuha beuet. Ureueng jeuet tem kawin dah na janji jak beuet-beuet ko. Wah, jeuet na. Nyan inoe keupreh. Beutrok. Mahan ingat. Nyang keuneuk meunan-meunan nyang teungku kok umu baru 40, hi ka 80. 40 thon, 40 thon dek tuha lewat inong. Meukreueng-kreueng lam ulèe meukreueng-kreueng. Ladôm ureueng keunan asam urat nyan boh hana beutôi, keunan asam urat bibi nyan. Urat beudôh-beudôh dek lewat inong. Teukeujot-keujot, teukeujot-keujot kan. Ikheun lé urat sayang droen bang. Akhé masa, akhé masa, sakin beureukeun masen saka sira mamèh. Akhé masa akhé nyoe. Wah keunoe, peue janji ngon lôn na seupôt? Neupeugah jak mè lôn, jak pajoh bakso Solo. Umpeuen saja tinggai. Hai dingat mie kumpeuen. Umpan takar. Nyang keujeuet hadirin berbahagia, mita ureueng inong nyang na nilai agama, bèk taharap ruman jih tari. Meunyoe budi peukeurti hana mulia, akhlakul karimah nyang dipuji, ajaran Nabi keu geutanyoe dumna. Peurangoe teuh beumulia, digalak lé bandum syedara, tapi akai nyang hina dina, dicemooh sipanjang masa, dipeucemooh sipanjang masa. Ureueng inong beugöt that akai. Khadijah hana pernah geutumpang keu ié óh watèe woe Nabi. Geutanyoe na cit keu ié geutanyoe. Geutanyoe sang-sang meugeutanyoe nyang na keu ié. Tumpang ié keu lakoe. Di lakoe ladôm teungku, mental agar-agar powder. Lemah lembut mental. Bangkai tumpang keu ié ureueng inong meunoe meucocok. Ngon keu yah geuh ya keu inong. Phon janji meukawen han teuh duek sidroe. Ya, malam-malam han teuh sidroe. Lheueh tameukawen meutamah ya. Rak geureupoh na rak likot. Na ureueng inong lom nyang kheun, nyang peubuet ureueng inong, keunoe, keunoe aju. Tanggai padum phon ka takeureuja bak jih teuh. Meusiat teulat mantong woe, nyan hon jak, jak keudè jak. Meuri, meuri deungoe. Nyang lôn peugah nyoe kan. Nyang lôn peugah nyoe acuan, tinggai puluh-puluh keurôn. Teuk meukai lôn meuri kan. Nyan hon jak. Jak keudè jak. Peubuet. Kupi keunoe. Mamubuk na kon bloe. Bubuk bloe kah. Keumudian ngon kan meumpôi peugah. Rencana capli deh cok ji, jadi peugah-peugah bang ji dah. Nyan meunyoe teulat woe ingat beuh. I luwa na éh. Kan cukup tarek ureueng inong meunan. Yue éh luwa nyang peugöt rumoh tanyoe. Ya kan? Rumoh tanyoe peugöt, uroe malam tahareukat, tapeugöt rumoh. Tanyoe i luwa yue éh. Nyan jipiléh teungku neuraka toh na galak. Lôn peuingat droeneuh nyoe, supaya bèk meunan. Keupeue teungku istri nyoe peuingat keu ureueng inong saja-saja? Siat teuk ureueng agam. Dan pakon brat keu ureueng inong? Ureueng inong le that lam neuraka. Meuhan patéh haba lôn, lôn han jeuet peugah keubohongan dikeue cahya neuraka empat, saksi geutuléh lé malaikat. Pajan na beuet teungoh tayang bak gurèe meunyo kon. Haba bohong han jeuet peugah keu publik. Le that ureueng inong lam neuraka singoh. Lam syeuruga le that ureueng agam, sedikit wanita. Dalam neraka umumnya wanita, sedikit laki-laki. Watèe geupeugah meunan lé Nabi jameun bak sahabat, geutanyong lé sahabat, "Pakon meunan ya Rasulullah? Pakon jeuet meunan ramé that ureueng inong lam neuraka?" Geujaweueb lé Nabi, "Hunna yakfurnal asir." Kebanyakan para wanita tidak tahu berterima kasih kepada suaminya. Nyan jawaban Nabi. Kenapa lôn karang lé lôn? Meunyo meunan, meunyo roh tapeugah le keu ureueng inong, nyan tanda sidroe mubaligh sayang that keu ureueng inong. Bèk salah neucok muphom droeneuh. Pakon sayang that keu ureueng inong mubaligh? Karena ma mubaligh inong. Tapeuhina ureueng inong lagèe tapeuhina ma teuh. Naudzubillah. Karena inong ureueng mubaligh inong, mubaligh hana meukawen ngon ureueng agam. Ilôn ureueng inong, inong. Hana meukawen ngon ureueng agam. Maka sayang keu ureueng inong, sayang keu mak aneuk miet, sayang keu mak droe, sayang keu syedara lôn nyoe mandum. Karena Nabi juga ngomong demikian. Kon tapeuhina droe nyoe mi meutuah, bèk salah-salah neucok muphom. Ureueng inong meunyo geutanyoe cukup mudah tamong syeuruga dibanding ureueng agam. Mudah ureueng inong. Geulayani suami semaksimal mungkin menurut kemampuan gobnyan, beugöt, menurut gasien, menurut gasien lah, nyang mana. Pokoknya mulia. Seumayang beubeureh, insya Allah syeuruga gampang. Kamoe agam keu payah. Le that persoalan. Ureueng inong hana seumayang, tanyoe keunoe. Aneuk miet hana rajin ibadat, tanyoe keunoe, yah keunoe. Kub hék ureueng agam. Tanyoe tapajoh mangat-mangat di rumoh teungku ngon ureueng inong, tapajoh sate, sate matang, sate apa lé, sate apa noh. Kan? Kreueng ruboh, mi bieng, iléh, macam-macam lah. Pajoh bu mangat meukeureumeung misai-misai. Sementara mak droe teuh, nah, sementara mak droe teuh, kuah geupajoh bu hana. Watèe weueh bak geupajoh bu, titép ie mata, ru lam kuah. Ie mata, ru lam kuah. Seudeh. Ya Allah, aneuk lôn ka bahagia, ka seunang. Tiep-tiep uroe pajoh mangat, beubarayang koi tiji ikan lalée ureueng, peue hana teuingat keu lôn, peue pike keu lôn ka maté. Ka hana ikirém eungkôt meukilo-kilo, saboh cupé lé tagulée inong han ijok keu lôn. Ya Allah, nyoe kupajoh bu ngon ie mon kupajoh, ya Allah, ru ie mata. Hana jadeh-jadeh tamong syeuruga dia cuba. Nyang keujeuet bak ka meurumpok ureueng inong walaupun lagèe putroe paridon geudeh bak langèt. Ma nyang meulohok ya, ya tumpah seumula bagoe peutingat. Karena na ureueng inong tuha meulohok nyan keu na geudeh. Sabab watèe mantong muda, mantong putéh teuh, mantong manyak kuto-kuto tanyoe meu-ie dum bèe syueng teuh, teutap geugendong-gendong. Mantong bèe syueng teuh, teutap lam peulangkée. Lam peulangkée teutap. Geucom jih, lam ateueh ie dong nyang geucom. Ie dong peulak ai. Ateueh ie dong geucom. Lôn peugah cuntoh laén. Sidroe ibu, sidroe bapak rumoh tangga, na aneuk umpamanya tujoh droe. Tujoh droe aneuk, sidroe ureueng inong nyang rawat. Luar biasa kan? Sidroe mak luar biasa. Si tujoh droe aneuk lam saboh rumoh, sidroe geurawat sidroe ureueng inong. Hebat that mak nyan. Sidroe ayah mita péng. Sidroe ayah mita beulanja untuk kemudian geujok bak sidroe ureueng inong, inong gobnyan, untuk geupeutimang aneuk gobnyan tujoh boh. Geupeutimang sampai selesai. Tapi di waktu yang lain, sakét mak bunoe, sidroe sakét. Gobnyan sakét. Aneuk tujoh boh. Imè rumoh sakét. Tujoh boh aneuk hana jeulaih soe éh teumalam. Untuk jaga ma. Soe nyang tabu leuhô hana jeulaih. Tujoh boh aneuk. Mampu aneuk. Halo, peue aneuk? Nyoe bukon. Walaupun kon droeneuh, na peue hana meunan. Tujoh boh aneuk teungku, ma i rumoh sakét, hana meusoe, soe jaga eunteuk malam. Eunteuk malam soe piket. Singoh beungoh soe tabu. Lusa soe peumanoe mak. Malam singoh soe peutueng ie seumayang mak, hana jeulaih. Tujoh boh aneuk. Sidroe geuh tujoh boh ék geujaga. Sidroe geuh hana meureubahagia. Tujoh boh aneuk geubiayai. Apakah dia mau mengaji, mau sekolah dan sebagainya. Trok u Banda Aceh keudeh, ék geuintat sidroe geuh teungku. Tapi watèe yah teuh ka rhot ranté, ka sakét-sakét, tujoh boh aneuk, hai jaga yah. Cukup payah tamong syeuruga kamoe agam. Ureueng syik nyang berbahagia. Maka mestinya orang tua kita ridha. Minta ridha ureueng syik. Beuseunang ureueng syik geutanyoe. Keu bèk deuet-deuet mak, ulôn ka tuha. Kadang-kadang teukeupajôh bu nireng tanyoe batok, le batok. Beuluwat bèk peudeuh luwat. Khom lé batok. Tapeumeu'ah aneuk, batok lôn kadang luwat gata lé pajoh bu. Hana peue-peue mak, hana peue-peue. Padahai peue-peue, tapi tapeugah hana peue-peue. Peue-peue, peue-peue. Hana tapeudeuh. Lagèe geuh nyan hana geupeudeuh jameun. Nyoe aneuk meuié dum, meu'ah beuh, meunyoe jameun na nyang meutungkiek aneuk miet. Aneuk miet meutungkiek keu teungku, siblah keu teungku jih, aneuk geubi bu, meujajan geupajoh lé keudroe. Na teuingat keu tungkiek nyan, han tuwoe. Nyoe keuh beutingat keu ureueng syik. Mandum, nyoe peugah nyoe kon peugah, lagèe peugah bunoe cit. Kon hanya peugah keu ureueng deungoe, juga peugah keu ureueng peugah. Mangat teuingat keudroe, kareuna ilôn mantong bunda cit, mak lôn walaupun ka tuha that mantong udép sidroe teuk. Ayah ka awai geuwoe bak Allah. Maka bèk deuet-deuet. Walaupun ka salah geupeugah haba. Kenapa kan? Salah geupeugah haba kadang di ureueng tuha, ureueng tuha nyan meunurot nyan ka beutôi. Sabab nyan daya ingat ka kureueng, memori hana beutôi lé nyoe. Nyoe watèe nyan tapi isa u likot tanyoe watèe manyak. Watèe manyak na teuingat keudroe, na teuingat keu lôn. Lôn teuingat keudroe, droe teuingat keudroe. Watèe manyak ka cangeng tanyoe tamoe-moe. Kadang-kadang malam-malam geugendong bak binéh blang. Geumè bak binéh blang, geupeuseungab, geupeu buleuen. Neuk, bèk kamoe lé keu hai, ha, buleuen hai, buleuen. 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 Ka seungab. Ka seungab aneuk miet. Peunteng beuseungab aneuk miet. Mama, peue mak nyan? Buleuen. Neubloe saboh. Sangat mungkin keu meunan, kareuna jih mantong aneuk miet ka. Lôn tanyong, watèe kheun neubloe saboh, na beungèh mak? Hana beungèh, kareuna keumampuan aneuk. Kareuna daya seumiké aneuk miet nyan ka beutôi meunurot jih. Demikian halnya ureueng syik geutanyoe teuka tuha. Bak lheueh neuboh bu ka geulakèe bu lom, bèk beungèh, hana beungèh keu droe jameun. Hanya ka boh bu keu lôn, bak lheueh neuboh dah. Bèk beungèh, hana geuteupeue, meunyoe geuteupeue hana mungken meunan ureueng syik. Geuh mak lôn boh. Lheueh geuboh ramah-ramah sigoe, geuduek inan. 15 minèt, na, nyan mak, bu. Nyan tak kali ka geuboh. Astagfirullahaladzim, ya Allah, neubri lôn beusaba, ya Allah. Ya Allah, neubri keukuatan lahé batén beu lôn beutimang mak lôn. Lheueh geuwoe bak Allah hana lé, ya Allah, hana mak lé lôn laén, ya Allah. Ié mata ro, peutimang ureueng syik. Boh lom, walaupun bu nyan peuduek that. Bèk niat cuti tu. Siat bu. Ya kan? Bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk thô-thô até ureueng nyan bandua, bunda ngon ayah peumulia sabe. Bèk thô-thô até ureueng nyan bandua, yoh mantong udép tatueng-tueng até, meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Yoh mantong udép tatueng-tueng até, Meunyoe hana lé beutatem sabe takirém doa. Kirém doa sabe. Allahumma ya Allah, neupeuampon desya ummi lôn, neupeuampon desya abi lôn ya Allah, neupeuampon desya gurée nyang bi iéleumé keu kamoe dumna. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, akrim nuzulahum waj'alil jannah manazilahum wa masakinahum ya rabbal alamin. Tiep-tiep watée laju. Tiep-tiep watée laju. Meudoa, meudoa, meudoa sabe keu ureuëng chik. Bahwa geuteupeue lé ureuëng chik mantong udeb aneuk nyan. Pih sithon hana sigoe doa, beukilimat idéh, peue ka maté jih. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah nyang berbahagia, keumbali keu haba bunoe lé Khadijah. Khadijah Al-Kubra. Abéh bina hareuta teungku. Cukup takzim keu suami, keu Rasulullah. Sajan Nabi sabe-sabe, peulipur lara. Nyang keujeuet watée hana lé teungku. Watée hana lé Nabi teuneudok rot ie mata, rot ie mata sabe-sabe. Pakon rot ie mata sabe, singat teubayang keupada Khadijah. Hana sidroe ureuëng agam, meu'ah tapeugah, nyang meuceukeut-ceukeut keu ureuëng nyang hana lé watée ka geumeukawen laén, geumeuceukeut-ceukeut keu ata awai, jareueng, hampir tidak ada. Rasulullah geumeuceukeut keu ureuëng nyang awai, padahai geuéh lam leumong inong barô, lam leumong Siti Aisyah. Teungoh geuéh lam leumong Siti Aisyah geukheun lé Nabi, "Alah hai Khadijah meutuwah." Keu Khadijah geuseubut. Geuéh lam leumong Aisyah geuseubut, "Alah hai Khadijah meutuwah." Ci tes bak tanyoe. Halo, ci tes. Keu kompor nyoe, nyan peue hai kompor jih habéh. Angoh. Khadijah geutanyong cit, nyan sangat manusiawi beliau cemburu. Wajar lah, tapi cemburu Khadijah, Aisyah hana sa ngon cemburu tanyoe. Meualasan, "Ya Rasulullah, keupeue neuseubut Khadijah? Bukankah dia sudah meninggal? Bukankah dia sudah tidak ada lagi? Ilôn mantong udeb." Khadijah nyan janda jameun na meunikah, ilôn gadis perawan. Geubeudôh Nabi geujelaskan, sabab Nabi bunoe nyan keu reuncana geupeunyanyi ureueng inong. Nyan tanyoe kadang na akai deungon. Peue lé that-that duek pane macam nyang kuah paih duek. Nyang ngon beulangong ngon muka duek. Hanjeuet cit meunan sakét até ureueng inong. Nabi kon nyan tujuan. Memang hai geuteun até teungku, karena nyang lahé bak babah Nabi nyan keuh nyan bak babah baten. Karena yang di luar itu jelmaan dari batin. Aisyah, demi Allah, bak ulèe Nabi, demi Allah. Sampoe saat nyoe Aisyah meutuwah gohlom na sidroe ureueng inong nyang dapat menggantikan posisi Siti Khadijah. Gohlom na meutuwah, gohlom na. Coba tabayangkan lé gata. Ketika ureueng hai peucaya keu lôn, beliau mengimani saya, meuiman kepada lôn. Ketika ureueng ditulak lôn, beliau menerima saya kan. Ketika hai bisa peue keu lôn dalam perjuangan termasuk lé syara lôn, Khadijah memberikan segalanya buat saya. Dan Allah geubri keturunan keu lôn lewat Siti Khadijah, hana lewat ureueng laén. Memang beutôi ini. Bak laén hana neumit Nabi. Seungab selesai masalah ngon ka keu ka. Ka meunan ya Allah, ka selesai keu Aisyah. Mangat ata Nabi. Sikureueng lagèe saboh. Ada nyang saboh lagèe sikureueng. Lagèe kompor kan. Meunan-meunan di inong teuh tahu. Tapi keundroe kan. Keundroe meunan-meunan, meunan hana pre-pre. Bu sijuek di biasa. Teulat tahu, inoe hana, hana mau tahu. Pada hana tahu ke mana. Pakai kade, hana tahu ibu yang tak apa. Pulang pulang, hana mau tahu. Kalau di mana, kalau ada. Nah, dia berapa dia? Dulu. Lé buet nyang balak Honda, wuh, ka gadoh lom, hana dadang lé. Trok keudè nyang deungon awai that geubangkat balik, hana urusan kau, tanpa kau. Iya, ureueng inong kan, nyan barô weueh. Ka geuteubiet lom, siat geuduek, taduek kompor. Pom, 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 pom. Bèk meunan lah, Bu. Meusti na droe. Kamoe hana, alhamdulillah, nyang peugah kamoe meusti na droe. Nyang teungoh peugah kawan laén. Tapi pane na peugah-peugah keudroe dakwah, kon keu gob mandum nyoe. Jadi ureueng chik meubahgia, meuseu geuwoe suami, na peusoalan. Bah seuleusai lé geupiôh hék. Meunoe kon lidah teungoh teubiet tamong hék bak keureuja, bah teunang lidah-lidah droe. Ka lheueh geumanoe-manoe, ka lheueh geupajoh bu, meunyoe ureueng meurukok teungoh tarek rukok ka nikmat, baru neuduek nirek. Cubang lôn peugah haba sikrek jeuet, alah dong dua. Pajan phon kah jeuet peugah haba ngon lôn? Saboh pang jeuet peugah. Dan lé jih gata cukup galak peugah haba. Peugah jih dua. Nyan pun hana peugah jih. Bèk bunoe. Teungoh hék. Peue lam rugoe agam kah? Masalah nyan. Peue lam ureueng hana syukur nikmat? Meupepet. Nyang geujak peugah meunan syukur kaitan nyan ngon iman. Toh contoh. Sidroe ureueng agam kureueng meurumpok raseuki, kon hana meurumpok, kureueng meurumpok. Rumoh sasaran. Ureueng inong keunong rhot, aneuk miet keunong rhot. Nyan na meurumpok, tapi kureueng. Nyang keu iman nyoe di deungon kadang-kadang ié, kadang-kadang iman keudéh manusia. Hana si iman Nabi. Sabab meunyoe iman manusia biasa, iman droe, iman lôn, nyan yazidu wa yanqusu, kadang tambah, kadang kurang, kadang naik, kadang turun. Nyan iman geutanyoe. Kecuali iman Nabi bunoe. Toh contoh, nan peugah, hana syukur. Sidroe ureueng geujak mita raseuki, uroe nyoe meurumpok péng 3 juta. Nyan iman pada syukur. 3 juta meurumpok péng. Berarti na meurumpok raseuki lah 3 juta. Teukhém-khém lah bak woe, teukhém, hana preh teukhém droe. Meunganggok-anggok dah keumeung dah. Memang bereh. Ban trok u rumoh, hana itanyong lé ureueng ka tapeugah. Iman nyan beukalon lakoe teukhém-khém kon hana yo, berarti gaya teupeu nyan hana yo geulah. Saban lakoe teukhém. Peugah bak nyan, bereh tanyong teupeu nyoe, bukan? Abu ruméh. Kana abu ruméh jih adong bari rakeu rumoh. Ai bari aneuk miet. Abu ka geuwoe, abu ka geuwoe. Itu je kheun. Itu je kheun. Oh, siap. Oh, meutuah. Kuah kau pulang saboh. Pam. Cok itu. Na manoe lah. Na manoe lé mamah lom. Hana peue that di manoe. Gata kali manoe, tema wai na. Lom jih. Ha, tamanoe tiga tu. Beutôi jih manoe ngon aneuk miet. Hoi lé pikiran. Kalah. Nyan na péng meunoe 3 juta, teungoh peugah masalah iman meunoe nyoe. Daya iman kurang, tambah dan sebagainya. Pulsa, keunoe kartu na meunoe, HP na, na kartu. Nyoe mangni pulsa ngomong. Peugah haba mangni pulsa. Jadi hadirin yang berbahagia, kana beulanja, mangat malam nyan. Malam berlalu begitu saja, terus hana karu-karu. Singoh beungoh mita raseuki lom. Meurumpok péng 500 ribèe. Na cit kan? Na peue na? Na, tapi 500. Barô 3 juta. Mulai lé krot bak geuwoe kan. Nyoe masalah iman, nyoe deungon buet iman fi syukri, iman pada syukur. Syukur tidak, nyang mana? Sira geuwoe geupeugah, abéh geuwoe geumamoe. Nafah saga nyoe. Phon ka tanyong lé awak sampéng keudè. Na can ureueng nyan bang, peue can? Nyan péng ureueng nyan, 500. 500 péng, ha? Ha, peue péng 500? Nafah saga nyoe. Oh, aju. Muka trok. Ureueng inong geulôn. Mak, lagèe su Honda bu. Bukan lé mak lé. Bèk karu-karu. Kudeh yu, kudeh yu, kudeh yu. Meutikek peugah-peugah apa? Bang tamong dalam, cit cukôp krot. Kan woe ayah. Mampu anda ke? Nyoe kenyataan. Nyoe keunyataan keujadian lam masyarakat, na masyarakat droe na bak gob. Bunoe patéh lôn nyan acuan nyang peugah, cit jak rhom nyoe keuh. Mah na geugoe. Kon mah jok dayang, kon dayang jeuet, nyang nyoe dayang. Nyoe lom mau. Nyang gara-gara meumurtur bem apa? Nah. Duduk. Pas sagai. Jadi ureueng nyan penasaran ya. Kana na peugah-peugah haba suami ka 15 minét, rhom tanyong sikrek. Hai ayah, hai, beupeue na lé, peue na salah inoe rumoh, salah kamoe dan sebagainya, neupeugah lah bèk lagèe. Hah? Cit soe keuh nyang ka meuli? Watèe beungoh, aneuk miet hanjeuet ka intat sikula, beumeucéh lôn intat. Hireuen ureueng inong, hai geupike. Kok keunan meuputa haba? Nyan nyang meunan-meunan ureueng inong hana payah bonding, oh, bonding keudroe. Nyan ka neuanggap musibah aju, ya Allah, musibah meusaboh rumoh lagèe. Iya, aneuk manyak nyan pih hanjeuet jak keudroe, ka ulie. Meumeucéh lôn intat. Nyan hana muphom lé ureueng inong. Geusut péng. Nyan meurumpok péng ureueng 500 ribèe gara-gara awak kah. Barô awak kah kalon nyang kon 3 juta sigoe meurumpok. Nyoe 500, peue péng 500. Meuthailand teuh geubeurangkat beungoh. Nyang kon ka jiôh that haba dum ka meusaboh nyan haba. Lôn tanyong inoe, mangat bèk tuwoe droe. Na teuingat lom keu syukur nyan? Hana teuingat lé keu syukur. Bèk neupike mandum tasyukur nikmat Allah, tidak. Watèe ka lagèe nyan, padahai 500 ribèe ka rugoe, nyan laba untông bak Allah Taala. Tapi kenapa kita demikian? Nyan keuh iman fi syukri, iman pada syukur. Hana tatu'oh syukur nikmat Allah Taala. Padahai nyang 500 ribèe nyan pih ka rugoe lagèe. Karena ka jiôh meusaboh nyan keudéh meupék-pék, mak-mak aneuk miet salah. Nikah pih teungoh ka jak keudroe pula. Meuhan pih ka jak lé. Aneuk miet meunan-meunan. Lhèe goe keunan thot ureueng inong keumeudua ka gadôh ingat. Kai klik aneuk cok peuplueng lam rumoh sakét. Trok rumoh sakét peuriksa. Peuriksa dokto. Nyoe hana nyang salah. Watèe sadar geutanyoe, peue sakét lôn dok? Hana sakét sapeue, Bu. Teuma droe meunyo sigoe teuk keunong dot ka lewat na lé. Bèk neupike that nyang hana keu beukas bak manusia. Karena pengaruh saraf. Apabila saraf membeban, beban jih rayeuk ai teuh, ureueng bisa keunong stres dan bisa tensi. Maka jih neukalon ureueng-ureueng luar biasa normalnya darah rendah. Kok tiba-tiba ka tinggi? Persoalan yang tidak bisa dijawab oleh otaknya. Karena kemampuan otak manusia terbatas, beban raya that. Nyan lakoe beban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah demikian. Nyang geujeuet geupujoe akhlak lé Allah. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Gata Muhammad geuh that-that akai. Nyang geujeuet di rumoh teungku ketika Nabi tidak ada, di rumoh merasa rindu kepada Nabi. Ketika beliau sudah di rumah, maunya jangan ke mana-mana. Nyang keumeunan, engka tijak Aisyah dan anak dan cucu-cucu beliau. Nyang meunan Rasulullah, meunan sikeu umat keu geutanyoe nyang sayang. Sayang, cinta hana preh. Nyoe uroe nyoe malam nyoe nunggu droeneuh mamandum teubayang keu Rasulullah. Juga lôn tuan, hana taeu tan taturi tan kiban cara peugah haba, cara makan minum beliau, cara berpidato kiban hana tasok doa, meusidroe tan tuan doa. Melainkan geutanyoe tadeungoe haba nyoe lewat sejarah, tarikh nyang baca lam kitab lé gurèe, tadeungoe lewat ceramah dan sebagainya. Tapi cinta luar biasa kepada Nabi. Pakon meunan? Geuboh cinta lé Allah bak até ureueng mukmin kepada ureueng mukmin, apalagi mukmin itu namanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuboh rasa cinta. Maka jih enteuk meucukot bahwa nyoe hanjeuet mulod kok weueh ureueng tuha geumon, ureueng syik teuh nyang ka. Karena lôn sebagai mubalek kon kayém ureueng SMS. Bahkan ureueng telepon ureueng kasih. Eh, jeuet mulod kali nyoe Teungku Istri. Tameudoa beujeuet. Meunyoe hanjeuet kok weueh teuh. Memang weueh cinta that keu Nabi. Nyang keujeuet teungku tham mulod bak ureueng Aceh Meseu. Nyoe teulah alhamdulillah teuh hana tham. Hana tham, teuma meunoe. Hana yue. Meupeugah hana yue, mampu urusan yue-yue. Yue teuh kai peugah paksa kan? Nyan hana salah. Jangan salahkan siapa-siapa. Meunyoe na keumampuan khauri. Oh, hai khauri rayeuk. Ubé. Sidroe aja aneuk yatim dua ureueng puwoe rumoh droen. Nabi ibu saboh watée lam mulod-mulod. Neuk, kukhauri keupong lé neuk beuh, pajoh bu dua neuk. Ka lôn kasah bu lôn bi gata, nyoe kukhauri keupong lé, kasah mulod. Bèk neupike meunyoe idang ré baru sah mulod. Ka. Nyang keujeuet meunyoe bagi ureueng Aceh. Meunyoe ureueng meusti that mulod, nyan saban lagèe that manok hana biyeu-biyeu breueh. Peugah manok bèk biyeu-biyeu breueh. Watèe mata di cok. Maka di mana alhamdulillah uroe nyoe. Malah hadirin berbahagia. Ya, papan, bak gob mungkin hana peugöt, tanyoe tapeugöt. Mudah-mudahan lé Allah Subhanahu wa Taala seumaken taingat keu Nabi, nyan keubeureukataan dalam udép teungku. Faedah rayeuk that teungku. Nah, peue lom tom seulaweuet, faedah seulaweuet jai that-that, jai that-that. Jai that-that basa, faedah seulaweuet. Seulaweuet keu Nabi, ubek pri-pri. Ureueng syiek nyang berbahagia nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Ka lé Nabi. Bak saboh watèe, nyoe kai Nabi. Nabi geuduek keudroe geuh, geujak Khadijah. Geujak tanyong, "Ya Rasulullah, pakon teureunong that, peue sakét neuh?" "Hana, Khadijah." "Pakon cit?" "Malèe lôn." "Malèe keu soe, ya Rasulullah?" "Malèe keu droen, Khadijah." "Pakon, ya Rasulullah?" "Abéh hareuta droen lôn, Khadijah, untuk peujuangan. Ka abéh, hana lé, Khadijah." Meurasa malèe Nabi. Geukheun lé Khadijah, "Itu belum seberapa, Muhammad. Droeneuh suami lôn. Hareuta lôn, hareuta droen, hareuta droen, hareuta lôn, hareuta droen tambah hareuta lôn sama dengan milik kita bersama. Jangankan hareuta, nyawöng lôn, Muhammad meutuah, lôn keureubeuen bak jalan Allah." Nyan ureueng inong. Nyang keujeuet teungku cit pantas that keunan geujok Nabi Muhammad lé Allah Subhanahu wa Taala dan geutham Khadijah Nabi meukawen laén. Nyan isyarat. Seolah-olah na geutham lé Allah. Nyang ka sép nyan dua boh lakoe bèk lé teurimong laén. Bukti jih, soe na trok mandum meunoe nyang teupeugah meunoe awai, teumasok Abu Jahal dan sebagainya, mandum trok jak lamar Khadijah, mandum teutolak lamaran. Tetapi kemudian rhot kepada Nabi Muhammad, nyoe teungku, memang nyan adalah keputusan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sampai beukah bajèe nyang bak geubantu Islam, tinggai bajèe geupakai 80 sapat meutampai bajèe Khadijah. Hantom meuseukot. Meurép-rép ie mata Nabi geukalon teuh Khadijah. Habéh teuh peujuangan. Nyang keumeunan peujuangan droen dalam rumoh tangga ngon suami. Meujanjang mita rezeki, peue geupeulaja pli, geupeulaja mak, geupeulaja apapun lah, peue profesi, peue peudagang, peue peugawai, apapun. Nyoe meujanjang na rezeki, 15 manyam geubloe méuh lé lakoe. Oh, watèe thon ukeue pakai pangkai, bèk meu'om-om. Bèk nyang jeuet, ha, sôk bak jaroe, peugah-peugah meunan teuh. Lôn hana kujak, apa? Beudeuh nyoe, jawa-jawa. Bai peugah lé suami, "Dek, tapi pangkai meulimoe manyam, tacuba intensif udép kali nyoe sigoe treuk, igoe pula padé, mudah-mudahan nyoe hai usaha tanyoe kadang-kadang jeuet keu rezeki droe meutuah." Peunan beurang na that deungoe. Keumoe ureueng kubloe tapi keudeh limoe manyam masa. Nyang na carông jih peuhabéh, laén mita. Hai mang geupangkai, bak-bak gob nyang nyoe hanjeuet mamat. Ata lôn nyoe, pajai lôi. Hanjeuet meunan tamudeh. Meunyoe ka ilakèe nyan ka dihormati droe lé suami. Ilakèe, padahai ka gobnyan bloe. Tapi dek sa geupinjam meulimoe manyam keu pangkai. Alah bang tuah malèe lôn lôn. Pakon malèe teuh? Cuba malèe teuh bak nyan mohon lagèe peugah surat permohonan aneuk puléh keudeh. Nyoe ka ata droeneuh nyang lôn pakai. Nyan memang puléh untuk usaha. Neucok. Nyan. Nyan droeneuh dihormati lé suami. Meunyoe suami model hana hormat, cit laén model. Hei, ploh. Peue ploh? Ata bak jaroe ploh, bèk pura-pura bangai tu. Ho neumè? Ho na kumè, kumè, ata kiam mita. Peue meunan galak ureueng nyan? Watèe dihormati lé lakoe hana yum, nyan meunan galak. Ploh, bèk lé that ba. Ma ho neumè, ho na kumè, kumè, hana urusan gata. Nyan barô teuingat keu ceuramah. Nyoe gaya beugai teungku. Nyang jeuet sideh keu ramé ureueng keu nyoe, nyoe, nyoe. Cit keu nyan, beutôi. Nyoe keu nyan. Cit nyoe. Nyang keumeunan tu. Jadi, ureueng agam beuleumah leumbut terhadap ureueng inong, contoh bak Rasulullah, ureueng inong beuleumah leumbut terhadap suami. Ka, ureueng syiek bang tuah nyang berbahagia. Akai Nabi Muhammad. Toh contoh neupeugah bahwa Nabi Muhammad sampai geupujoe akhlak lé Allah Subhanahu wa Taala. Bunoe hadirin berbahagia, watée ka keujadian ngon Raja Habib bin Malik dan Abu Jahal, ka jadi dumpeue lagée, yue peuteubiet, yue pulop buleuen, mata uroe ka ilop, yue teubiet buleuen ka ilop. Dumpeue-dumpeue ka selesai. Peue na geujak ngejek-ngejek gob lé Nabi hana deungoe. Hana iduek meu'ueng meulimong bak Nabi. Raja Habib bin Malik jiteupati janji, jimucab kalimat syahadat. Abu Jahal han item. Watée Raja Habib bin Malik mucab kalimat syahadat, ikheun lé Abu Jahal, "Hai, peue kapeugah? Kuundang kah keunoe untuk lawan Muhammad, trok keunoe ka kadang droe Muhammad." Itu Raja Habib bin Malik, "Ikei kudang droe beutôi." Hana kudang droe Muhammad, hana kudang droe gata Abu Jahal, kudang droe beutôi. Muhammad beutôi janji, maka lôn ikuti janjinya. Memang beutôi nyoe Rasul Allah Subhanahu wa Taala. Raja Habib bin Malik dan teuntara-teuntara jih dulu tamong Islam tu. Islam tegak bukan dengan ujung pedang. Kon ngon geujak teunak-teunak. Kon geujak poh ureueng, tapi dengan bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Memang akhlak mulia dah. Dah hana geupeuingat, hana ngejek gob. Hana geupeunyek-nyek gob, ban ka beurhasil, hana deungoe. Nyan akhlak Nabi luar biasa. Na pernah sigoe deungoe, awak Yahudi. Asai lewat Nabi, ngejek Nabi. Nyoe akai Nabi neukalon. Nyang jeuet tacok contoh, kan, mai tanyoe teumeunoe, tadeungoe-deungoe ju, ilôn peugah-peugah ju, masalah peubuet nyoe iko hék. Meunyoe ék neupeubuet, alhamdulillah, hayeue that. Ilmu tidak bisa disembunyikan, tidak bisa dirahasiakan, mesti tapeugah. Sebab lam lôn peugah nyoe, lam kawan ureueng deungoe, lôn yakin na ureueng ék peubuet. Yahudi nyan asai lewat Nabi Muhammad, ia bah udah. Asai ka lewat Nabi ka batuk. Kok brat peulét. Kira-kira uroe nyoe na meunan-meunan ureueng dah. Turun dua. Turun dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, ramé tu. Oba lewat Nabi. Puk lé beureudah ia bah. Nabi biasa mantong. Padahai Nabi keunan babah jih, keunan ia bah cit. Hana balah. Na peureulèe balah. Nganggap ureueng, gohlom muphom lah. Sabe-sabe meunan Yahudi. Oh, dudoe. Geudeungoe teuh beurita, Yahudi nyan sakét brat. Jaroe hana meumet lé teungku nyan dum brat sakét. Nyang jaroe hana pajoh makanan, han tem lé keunoe. Ah, meunoe. Han tem lé. Watèe tarek keunoe, keunoe ya jaroe. Babah nyoe. Meunan tapi. Maken keunoe, keunoe. Kubiar nyang tem masa-masa lagèe nyan. Nyang ka payah mat keunoe jaroe. Hana soe bantu. Nabi Muhammad jak bantu Yahudi nyan. Jak suleueng makanan, jak suleueng bu nyang basa geutanyoe. Jak suleueng makanan, ikheun lé ureueng, "Muhammad, nyan ureueng rudah-rudah ia bah keu gata." Dia sedang sakit, ikheun lé Nabi. Hana pakoe. Teungoh sakét. Nyang keu Yahudi nyan Muhammad, dia manusia hamba Allah. Masa cok kan? Meusé droeneuh ureueng nyan ék jipeubuet meunan. Kok bahya, sabab tantangan kok brat ureueng. Meusé na ureueng rudah-rudah ia bah keudroe meunan diejek macam-macam ikheun. Ha? Meusakét teuh na dak nyoe. Hana soe meutagun bu, neujak na droe nia rah ija-ija siat nia tagun bu. Nyan cukup brat tantangan, peue tantangan, itanyong lé ureueng. Hon jak. Rumoh nyan goe keue. Hai ka am brat that sakét, jadi ija tantu rah na saboh na bu tantu teukot. Keunan dia aja. Hana teuingat ureueng nyan, ia bah-bah muka dia udah. Hai teuingat-teuingat aku. Mat? Hai kana teuingat aku kujak. Aku ija ureueng nyoe. Nyoe nyang lhèe peue laba hom droe. Keunan jak bit cukup bangai droe ureueng. Nyan ureueng jak bantu, kon dicok keunan ureueng kudeuh lam blang nanti. Nyoe keu nyoe Iblih nyang jak dudoe nyoe. Kuk hen. Tantangan. Ya peugah bak bagoe lom. Kok bangai gaya na. Pakon? Kubra keu lé gaya na nyang sakét nyang kubra keu rejee habéh macam-macam keu rejee. Man, ureueng nyoe ka arah aja gaya. Nak tagumbu lom keu racun tapi. Hana mangat tamong syeuruga, ngon payah kok jai tantangan. Iblih kiri kanan. Nyang meunoe jih cit nyan. Meupakai laén. Ka meungantoe gasien. Hék, Ibu. Meunyoe droen ék peubuet, maka jih neupeugah meunoe. Meunyoe ék neupeubuet, alhamdulillah, luar biasa akhlak droen. Nyoe ék neupeubuet. Sabab brat nyan. Nabi juga peugah, "Bèk Muhammad nyang ureueng muda ibadah gata. Dia itu kan manusia." Ai pike, malée Yahudi payah rhot ie mata, gèt that akai Nabi Muhammad. Nyang meunan akhlak Nabi geutanyoe. Ka. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang berbahagia. Nyang keunyan ciri ureueng tamong syeuruga bukan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neupike dan? Ha? Hai neupike tu. Hai bi keu geutanyoe, tabi keu jih. Nyan contoh. Wa a'ti man haramak, bahwa engkau memberikan sesuatu kepada orang yang mengharamkan kepada engkau. Neupike? Meunyoe ék neupike, nyan droen asoe syeuruga. Hai bi geutanyoe, tabi keu jih. Hai catok tapinjam dak hai bi. Meusajan jak rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na haba?" "Pinjam catok siat." "Keupeue na?" "Ha, kuat catok ni duek." "Peue pula pedih?" "Tak pedih." "Man pakai catok?" "Pakai catok." "Pajan phon ka neumu?" "Ka na lheueh thon ngon nyoe, ma na catok?" "Ah, catok na, ma ureueng nyan ka na meuholi." "Mai lôn hana catok, peue kubi?" "Bak geurupoh na kulai di tadi catok." "Oh, nyan tu kudu-kudu bak geurupoh tu." "Nyan kan catok pakai, meudoh hana pakai, untuk kalon-kalon tu." "Mah jadi bi kan, hanjeuet kubi." Ka keuh meunyoe meunan tuan lakée di, "Enggak. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Udah ya, awak. Geujak hai sigoe teuk. Nan geusah lé. Singoh, meunyoe hana catok, bèk meugoe. Oh, ka na catok, baru tameugoe. Tu peugah duek hana payah lakée tagoe. Geuteumé kampanye lom. Kubra sakét teungku. Aneuk até meunyoe rot tasuk luwa samirah até. Nyan percobaan, weh. Nyan persoalan nyang lôn peugah. Nyan soal kali nyoe. 3 thon kemudian, nyang keu ureueng hana bi catok nyan trok rumoh lôn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Jeuet u dalam. "Mak, mak. Nyang hana bi catok tanyoe jih ka trok, weh." Aneuk phon lé. Hana mangat tamong syeuruga payah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ho neujak?" "Pinjam kawa siat saboh ulôn." "Peue kawa?" "Neupeugö timon." "Pat timon?" "Di blang." "Ma na kawa?" "Han sép." "Peue le that pula timon?" "Hana lôn pula meupadum krek mong." "Man padum krek kawa?" "Nyang keuh han sép dua boh ulôn." "Hana kawa ilôn." "Ideh bak weue na kala." Nyan tu pakai-pakai tu. Nyan teulai nan tu kalon-kalon mantong hana pakai-pakai kawa nyan. Soe-soe najak kalon, nyang kalon mantong. Mah neubi that daripada nganggur inan. Hanjeuet kubi keunan tabi-bi nyan tu takalon-kalon. Oh, meunan, meunan. Ka jeuet meunan lakée di. Enggak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meupalah lagu. Ubak gara trok gara lah. Neudang lé. Singoh-ngoh mi hai bloe kawan, bèk pula timon. Mangko agam tadi neukheun, "Peue ka tuwoe na taneukheun keu lôn lhèe thon ngon likot?" Hana gampang tamong syeuruga. Makanya hadirin berbahagia, ketika han ék neuingat, ketika han ék neuingat jasa gèt gob keudroe uroe nyoe, ya, nasihat agama. Ketika han ék taingat jasa gèt gob keu geutanyoe uroe nyoe, ingatlah buet brok geutanyoe keu gob bak uroe nyoe. Lôn ulang sigoe teuk. Ketika han ék taingat, han ék taingat ka tuwoe teuh jasa baik orang lain terhadap geutanyoe, maka ingatlah perbuatan jelek anda terhadap orang lain pada hari ini. Nah, jadi taingat brok geutanyoe keu gob. Nyan meunan. Nyang geuyue ingat adalah, ingatlah, renungkanlah kebaikan orang lain keu geutanyoe. Jangan pernah ingat-ingat kebaikan kita terhadap orang lain. Hana ingat-ingat gét geutanyoe keu gob, tetapi nyang peureulée taingat-ingat adalah brok geutanyoe keu gob. Dan nyang peureulée taingat-ingat adalah gét gob keu geutanyoe. Lôn ulang lom mi. Ingatlah perbuatan baik orang lain terhadap geutanyoe, lupakan perbuatan baik geutanyoe keu gob. Ingatlah perbuatan buruk geutanyoe keu gob, lupakanlah perbuatan gét geutanyoe keu ureuëng laén. Nyang meunan. Jadi perbuatan brok gob keu geutanyoe, lupakan. Perbuatan baik tanyoe keu gob, lupakan. Perbuatan brok geutanyoe keu ureuëng laén, ingat. Dan perbuatan baik orang lain keu geutanyoe, coba ingat-ingat. Nyang meunan. Nyan nasihat agama. Demikian, mudah-mudahan manfaat acara geutanyoe malam nyoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakal syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim.